Magelang ke Bekasi jauh. Aduh, Pok, jangan liatin aja, Pok. Aduh, sayang. Selamat malam. Dan selamat berjumpa. Dapat berjumpa kembali bersama grup Seni Leno Betawi Pusaka Yogoksan Sinakomala yang masih tetap di bawah pimpinan Bapak RT Yokiman yang punya alamat Jalan Raya Bojong Rengin, Kampung Belimbing, RT 02 RW 01, Desa Belimbing, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Dan didukung bersama Mami Noni dan Bang Didi yang punya kawasan Tanah Tinggi, Tangerang. Dan didukung pula bersama Bapak ET Iman beserta Bang Riran yang punya kawasan Kampung Gagak Rawa Company. Dan dikoordinatori bersama Bang Madi yang punya kawasan Kampung Belakang. Para hadirin maupun para penonton yang berbahagia, pada malam hari ini kami akan mengambil sebuah judul cerita atau lelakon. Cerita ini atas permintaan dari Bapak Tuanku. Pada malam hari ini yang sudah tidak asing lagi, yang kami akan bawakan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul Nasib Si Miskin atau Istri Mati Gara-gara Suami Masuk Dalam Penjara. Dan kami ulangi lagi, pada malam hari ini kami akan mengambil sebuah judul cerita atau lelakon pada ide malam. Yang berjudul Nasib Si Miskin atau Istri Gara-gara Mati Suami Masuk Dalam Penjara. Di dalam cerita ini pepatah telah mengatakan, lain bumbu, lain masakan, lain kopi, lain rasa. Begitu juga cerita, lain panggung, lain sutradara, tentu lain pendapatnya. Maka di dalam cerita ini apabila ada kesamaan nama bapak, ibu, maupun kampung Anda sama adanya di dalam cerita ini yang kami bawakan pada ini malam, itu suatu kebetulan saja. Nah, bagaimana sepak terjangnya cerita ini? Seru, tegang, sedih, lucu, dan penuh perkelahian dari awal hingga akhir. Nah, yuk kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menonton dan selamat menyaksikan, yaitu Nasib Si Miskin atau Istri Mati Gara-gara Suami Masuk Dalam Penjara. Yeah. Di mana Bang? Sekali lagi Bang Bule naik ke atas panggung. Buat Bang Bule di mana pun berada naik ke atas panggung. Siblo sebutannya Bekasi tumpah darahnya. Ingatan Siblo menjadi seorang penyamun. Setiap perapatan bangke yang ngegeletak, nih manusianya. Baik ini hari, satu ingatan dua pikiran. Sebelum tunggu kawannya, lemparin tepuan golekan kepala bagaimana manusia. Cukup sebelum ada yang kurang. Baik tunggu kawannya siapa yang sampai. Ini kalau nggak salah rumah si Belok. Oh, apa salahnya? Ah, apa salahnya? Gua nggak assalamualaikum, gua ketok. Oh, ya, keluar. Bacok. Kalau pengen habis bayaran lo. Bacok. Bacok bayaran lu pengen habis bersih. Waduh. Jeng, entar terbacok. Kalau dibacok teman siapa dia? Mendingannya kalau dibacok kok bayaran habis. Lo, belum. Kagak sakit. Kagak sakit. Lo, keluar lo. Bencana. Sampan, sampan. Nih perahu. Orang-orang masih apa sampan belum makan sekolahan sini. Ah, lu kira gua rayap? Hah? Hah? Gua kawan lu. Siapa? Bengok. Wak. What? Wak. What? Tadi lu nggak ngadepin lu. Lo. Lu sih. Weh. Gua kawan lu. Bukan musuh dalam selimut. Banget. Gua kawan lu. Gua nggak punya kawan yang jelek. Lo. Ya. Gua datang ke rumah tangga lo. Bukan lu memberi hormat sama gua. Rokok, duit. Hah? Kadang begitu. Gua pukulan datang ke rumah tangga lo. Jadi lu datang ke rumah tangga gua. Ya. Bukan bawa makanan. Betul. Lu bawa kepelan ke rumah tangga gua. Cakep itu. Hah? Seharusnya bawa makanan, kopi ke rumah tangga gua sih. Gua nggak punya duit. Hah? Gua nggak punya duit. Kalau nggak punya duit, jago kalau nggak punya duit, mati dari sekarang. Weh, gua mah, jika besok kok gua pencet ATM, teretot keluar. Gua keluar uang. Gua mau punya ATM, cet keluar. Keluar duit. Hah? Keluar duit. Keluar anak orok. Lo di sini ditonton sama orang banyak. Hah? Malu sama Haji Ali. Oh, Bapak Haji Ali. Tuh, Bapak Haji Ali. Oh, ada. Nah sekarang begini. Kenapa lo? Wak, gua gak bisa bentangin masalah. Maksud lo? Dikarenakan kita masih punya saudara yang nama si Kadut. Oh, si Kadut. Kapan waktu kita tembak? Berangkat lo. Ayo. Ya. Iya, anak ayam jatuh ke jurang. Mati. Mati gara-gara kebanjiran. Sekarang musim kering. Si Kadut yang tersebut Muara Gembong tempat kebungkal si Kadut. Mengingat si Kadut punya kerjaan orang buas, apa aja jadi. Begal, rampok, perkosa nih sehari-hari sekadut kerjaan. Buayanya satu ingatan dua pikiran segan. Sebelum tunggu kawannya, tes pendapat bagaimana mesti. Mengingat si kadut, dikata kurang kagak, lebih kagak. Pas dia. Baiknya, sebelum si kadut berangkat, saudara yang paling tua, tunggu kawan bang yang mana mesti. Ya. Ah, ini kan udah sampai ke rumah si kadut. Betul. Lu jangan assalamualaikum lo. Lu nggak usah assalamualaikum lagi. Oh jadi gua nih. Iya. Bukan lu. Bukan. Ayo. Siapa lu? Gua kawan lu si Belok lu. Gua nggak nanya. Yang pastinya gua belum tahu ngeliat wajah lu yang jelek. Tunggu di luar. Gua mau keluar lagi. Thank you. Kagak sakit. Ayo. Aduh. Capek amat cari duit ya. Ilah. Sial dangkalan lu. Monyet jelek. Apa? Ngebacok orang aja gua dapat gocap. Apalagi motong. Ya, kayak jakal babi tadi mulia gua. Lumayan. Nih, saya doain. Bang apa namanya ya? Alhamdulillah. Wa syukurillah Bang Burhan. Hah? Kalau ada mah tambahin lagi cepet lagi. Hah? Oh, yailah, oh tuan rumah. Bapak RT Firdaus. RT Daus ya. Buat tuan rumah Bapak RT Daus, jauh di mata yang penting dekat di hatiku. Ilah, masih ada aku. Iya, nungguin kamu suruh nyawer. Loh, gua dicabutin golok sampai golok ditancap siap. Gua kalau nggak nyiak, ini gua tembus. Kalau orang dicabutin golok, sundul. Emang bola, boleh sundul. Tapi golok, hah? Rumah sakit mana? Gua tahu embun-embunan. Rah, rumah sakit wasada wasaun. Di rumah tangga gua banyak berisik. Sial. Aku lagi sewa teh gua. Ayo. Kalau memang tujuan lu dari rumah tangga lu datang ke rumah tangga si Kadut, kalau memang tujuan baik, pasti lu sopan sama gua. Ngomong. Beneran gua mah. Ada yang balap. Loh, gua udah kalah nih. Lu udah kalah. Ini kan lu. Iya. Gua udah kalah lo. Tuh, ada lagi ya. Rezeki mah jangan dikejar, capek. Hah? Apaan 200 lu? Di tetangga ikut campur aja lu, urusan gua ini mah. Ini. Woi, pan. Buset, gua mau baru ini bertahun-tahun main ini beresin ini ya dulu. Ini keramik panjang amat keramik. Buset, merek apa keramik ini? Buset, iya patah. Jadi untung lu ganti. Ya. Gua kepentok papan. Gua mau baru ini dipending dulu. Nih, ini nggak salah nih papan dari Bapak Saipal. Hah? Faisal ya, katanya masih keluarga tuan rumah. Diganti, keramiknya panjang. Mereknya merek papan panjang. Ya udah susah mereknya, gue bingung papan begini mah. Yuk, buat. Udah bacok, ntar dibawa rumah sakit bun-bunan. Wasaan, wasaon ntar dibawa. Ayo. Awas lo kalau nyabutin golok lo lompat kayak kodok, keteplok, keteplok, keteplok. Lo mau goblok lo. Kayak gua, dicaputin golok ngeles, ces. Lu jangan melotot di depan mata gua. Lo, sakit nggak lo? Ah? Lo. Ntar ngegebuk ya. Hah? Belum pada gemeleng sama gua ya. Hah? Ntar gebuk, ntar gebuk. Hah? Apa lo? Lo yang ngadep mah. Kagak. Kadut! Dut! Gua kawan lo. Siapa coy? Bewok. Siapa? Bewok. Bewok orang mana ya? Hah? Masa lo kenal? Orang mana ya? Biasanya golok gua belum makan pala si bewok nih. Menjana. Gua bicara lu jangan nyabut golok. Oh, indah sekali. Duduk di pinggir kali, biar kecebur, biar kecebur. Hai. Di sini bukan tempat penyanyi. Lu di bocah. Oh. Di sini tugasnya buat berantem bukan buat nyanyi. Kalau nyanyi ada ceweknya cakep. Lu jangan Bewok. Wok. Tumben kau datang ke rumah tanggaku. Iya, aku datang samamu. Kemarin-kemarin jangan nyebut golok sayang. Kemarin-kemarin kamu kemana aja? Golok aja ya setan. Ya udah. Atuh golok masukin monyet. Dasar lu. Wok. Hat. Sama sampah tong. Siapa? Sama si Kadut. Cik, gua sial. Sama si Belo. Ya emang berdua sama gua ini malam ini lu biasanya bertiga. Berempat, 6, 7, 8, 9, 10, es teler, es geprok. Ah, mie ayam, bakso TikTok. Ayo, ayo. Lu bawa semua biasanya. Ikan kembung, anak kembung. Lu mau dagang ikan kah? Sama siapa? Suruh masak. Masak. Lu suruh masak belum? Cuk. Bau jengkol ya si gaper. Enggak ada. Pakai apa baki? Bukan sanyo nyemprotnya kemarin. Ini sanyo merek apa ini sanyo? Kata gue menyemur bawa ini minyak wangi. Bau jengkol. Bewok. Mana orangnya? Itu tuh. Belum, lu suruh masak sama si Kadut. Suruh masuk. Mana orangnya? Tunjukkan kepadaku. Lu lot. Ji, sama temennya. Aku ngomong-ngomong belum. Gua di sini orang mau bawak. Minggir, minggir. Jangan lu ngejatuhin gua. Ama yang kenalnya CS masih berantem, apalagi sama orang yang kagak kenal di luar rumah sial. Lah, Belok masih hidup. Katanya kemarin udah dikarungin kamu. Ini kumis doang kagak tahan gua. Wes, di. Apaan? Apaan 200? Ji, udah begini. Jangan suka ngeributin duit kalau datang ke rumah tangga gua. Jangan suka banyak ngeluh. Setiap manusia udah pasti banyak kurangnya sama lebihnya mah. Apalagi gua. Jangan ditanya lebih kurang. Parah gua. Ini begini. Datangnya lu ke rumah tangga gua udah tahu. Tapi nggak biasa-biasanya lu datang malam ini ke rumah tangga gua ada apa? Belum. Iya, gua masih singkat aja nggak mau banyak-banyak lah, capek. Ayo, Bang, ceritain. Datangnya saya kemari berdua sama si Beo. Betul. Saya mau menanyakan. Nanya apa? Masalah kerjaan yang dulu masih aktif enggak? Apaan? Kerjaan. Pun pete. Tuh ada di samping masih ada. Kerjaan. Oh kerjaan itu munggelin pun pete. Pakai golok kerjaan sama. Mana bayarannya tuh? Gue yang bayar sial. Itu mah kuli. Oh. Jadinya datangnya lu ke rumah tangga gua. Berhubung udah 1 bulan gak ketemu gua. Nah. Mau curhat. Betul. Bagaimana caranya kita biar supaya punya uang banyak? Ah. Itu mah kecil. Ah, kecil. Di mana-mana kalau kita pengen punya duit kudu rajin. Betul. Rasa males dilawan. Jangan rasa males diikutin, tambah males makan tuh punya duit. Nih kalau kayak orang benar. Lah. Jangan ngikutin orang males. Atau lu lah aja males sama gua. Nih yang males mah. Woi, kata masa kencing dipegang. Kata gua masih gak. Tempat gua nih masih sial. Ci, tetangga kencingnya sembarangan. Aduh. Orang mah kalau mau kencing di WC umum 2.000 bayar. Ini mah kencing gratis di jalanan. Ya, iyalah. Sekarang mah ada gratis, kencingnya bayar 2.000. Kalau ngasih, kalau kagak sama yang punya kotak yang ngambek. Lanjut. Gua tadi nyampe di mana ya? Lah. Nih gara-gara siang nih. Maksud saya datang ke rumah tangga abang. Mananya kan kerjanya dulu masih aktif enggak? Woi. Tetangga usilan ya. Itu giginya kenapa emang itu dia? Belum. Ya. Soal kerjaan mah sebenarnya masih ada. Ya. Masih ada. Karena nggak ada yang bisa gantiin kerjaan kita kalau bukan yang biasa kita kerjain. Betul. Beda yang bisa sama yang biasa itu beda. Yang bisa cuma bisa doang, tapi yang biasa udah biasa tahu selanya. Ada pantat gede 4. Iya. Tuh. Jangan pantat gede. Habis. Kalau ada nenek-nenek. Dah. Gua mah nggak boleh ngelihatnya munyung-munyung bewok. Ada yang munjuk yang belakangnya gue indik-indik. Langsung gua tumbak dah habis dari pelacetan ukuran. Udah begini. Lebih baik lu jangan lama lagi di rumah tangga gua. Kerjaan kita bukan bertiga, berempat. No, sama ketua kita siapa ya, si Gobang ya? Hah? Si Gobang. Iya kan? Sebelum kita berangkat kita curhat dulu sama dia. Keputusannya jelek bagusnya kita punya ketua. Ayo berangkat sekarang. Ayo gue ikutin dari belakang. Dari tadi kayak Si Remjada, jangan pakai goa, tahu-tahu pakai goa, mampus kalian lu toh. Atuh gua geger, Remjada. Ah, ngomong sama gua jangan pakai goa ya bang, pakai yang merah aja. Lah yang dibuka yang ada goanya, Remjada. Mainin apa lu? Ah, lu. Ya, nih yang namanya si Barong. Ah, daerah Cabang Bungin dapat tinggal dari si Barong. Begal rampok nih kerjaan daripada si Pak. Punya anak buah ada 13 orang. Tinggal 3 orang, belum ada yang nongol. Menjada gua anak buah. Baik, belum tunggu kawannya kira pendapat bagaimana. Nih, dia mah tempatnya banyak kepiting, rajungan, ular koros, kobre, menjawak, buaya. Tempatnya. Ini rumah tangganya nih. Hah? Rumah tangganya. Bukan rumah tangga. Tempat lubangnya serubuk, namanya serubuk. Itu mau urusan dia. Dia biasanya miranya monyet, lumanya engkong. Siapa yang berani berisik-berisik, ha? Nah, kalau gua jatuh lu bangunin. Kalau berantem jangan mikirin jatuhnya. Doanya menang, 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 menang. Lu berdoa supaya gua menang. Udah tenang. Hah? Pokoknya kalau yang jatuh langsung gua seret, gua lemparin ke depan. Iya, Ramjada. Ayo berantem. Jalan besar. Gobang. Si Gobang siapa ya? Udah mati si Gobang kita lemparin. Mati. Bok. Gua kawan lu. Ye, si Bewok. Wah. Wow. Matanya koyo. Kata gua. Ya, salah mata gua. Jatuh lu yang jatuh siapa? Ya udah. Gua pikir si Gobang. Iya. Jatuh gua lemparin gua. Gua nggak tahu lu. Rupanya lu, Wok. Kiraan gua dia. Ya udah, maafkan daku. Gua ngadu mau pimpin udah kalah. Iya. Orang lu berdua. Halus. Cuit. Jangan ditanya. Hah? Lu kan gua jatuh. Gua nyelamatin kaki gua dari golok. Gua mah yang namanya nyelamatin kaki di mana kayak ngumpetnya, yang penting ngeganjel. Tadi apa ngeganjel itu tadi? Biji salak apa biji kecapi tadi ngeganjel? Beginian gua nih. Hah? Saya yang kunyong-kunyong. Bang, keluar. Coba. Ya. Gua suruh berantem, bangun dia pada rebah. Aduh, ini mah habis pada begadang kayak ini mah. Belum, berantem. Kenapa rebahan? Nih, Tinggal lu ribut. Lu ngomong apa tadi? Kalau lu menang, lu jadi pimpinan. Entar dulu, kuping gua rada budak. Apa tadi lu si bolot? Ngomong apa tadi, Coy? Gua kalah, lu kalah. Lu ribut sama Gobang. Lu berantem. Kalau Gobang jatuh, lu jadi pimpinan. Kalau Gobang nggak jatuh, jadi apa gua? Kalau lu jatuh, ah, udah pembalasan. Hukum karma berlaku. Bewo, hah? Belok, kamu kan berdua udah pada berantem. Buktinya kalah. Kalau aku nggak usah, aku mau laporan aja. Oke. Woi, kayaknya gua nggak terlalu berantem, lu yang berantem, gua yang capek. Gua berbicara, lu jangan nyender gua. Gua mana tak? Udah tenang. Lu berantem. Udah. Kalau Gobang jatuh, lu jadi pimpinan. Tunggu depan. Ya. Ayo. Keluar lu. Keluar. Sial, keluar. Ya apa? Ayo, matikan, matikan. Jangan kagak dimatikan. Getok, pala getok. Bacok, Bang. Bacok. Mana pimpinan? Woi, si bolot sih sial amat ya. Lu pakai golok tadi tuh, benjol kepala gua tuh. Ah, gua mah. Masa jago begini jago. Buset. Nah, woi. Ungsang. Jangan dicacak-cacak. Ini modal aku cari uang. Biar supaya bini gua nggak kenal gua pakai ginian, bini gua kekenalan. Kalau kayak begitu kekenalan. Iyalah. Rungsep ya. Nih, pasan jadi artis kayaknya ribet amat ya. Banyak modalnya. Nah. Habis bagaimana gue ini? Udahlah, orang nyanggap begitu, kayak sempak. Udahlah, iya. Ini orang ini 3 jam lu, dan ini lu udah begini gua. Udahlah. Berantem kita udah cukup. Jelek bagusnya udah kelihatan. Sama orang rawat terong. Tuan rumah bapak apanya namanya ini? Gue juga gak tahu. Kita lapor aja coy. Curhat, tukar pikiran. Sekarang mah apa-apa dukun kudu pakai duit, bukan pakai omongan. Hah? Karena kan kita nggak pernah punya duit kan? Lu punya nggak? Loh, gua mah ada. Di ATM belum digesek. Udah, kita laporin aja. Bang! Woi. Halo coy. Kayaknya pernah mangkal di situ ya. Di mana? Asan Bolot ya? Hah? Asan Bolot. Nggak kenal gua. Itu yang perapatan jembatan. Jembatan? Yang pakai rok segini. Ai. Penjaga. Bang! Ya. Mungkin ganteng aja sekarang ya. Sampah lu, sampah. Subhana gocengan. Saya bang. Si Kadut. Kadut. Kawan abang yang lama. Cuma gara-gara kolor celana 4 tahun kita kagak mentas-mentas. Oh, gara-gara kolor celana? Iya. Nggak dicuci-cuci? Bukan nggak dicuci. Terus? Karona. Karona apa karoma? Oh, yang penyakit itu. Iya. Yang dari negeri seberang. Yang mukanya ditekep. Oh, iya. Pakai baskom. Tuh, lah, pakai ditanya. Kita mah Samsu. Dia lagi. Kita mana kita? Doyan. Tuh, sebatang. Sombong. Pengennya yang gede-gede melulu. Yang sebatang kagak mau. Ngomong-ngomong tangannya berjalan. Rezekinya yang segini nih harus kita syukurin. Habis? Jangan maling. Emang tangan gua kemana larinya? Kali lu punya duit. Udah belajar nyopet. Tapi dapat sebatang nggak apa-apa rezeki mah. Jangan lihat nilai besarnya. Nah, anak bekia-kia aja. Nih gara-gara dia. Gara-gara dia gua kesel rambut gua nih rambut. Lu per rokok. Satu. Gua mentang-mentang main di kampungnya begini amat gua. Ih, si adangkaran berdua nih temennya nih. Nih, lu sama kapan lu CS lu di sini lu. Atuh gua udah pilak begini mah. Udah. Datangnya saya bertiga, Bang. Bertiga. Si Bolo sama si Bewok mau tukar pikiran, curhat sama abang. Udah lama nggak punya duit. Iya. Siapa itu si Bolo? Iya. Bolo-bolo. Ya dia nggak punya duit, Bang, datang kemari juga. Bah. Aduh, gua pada lepek gua muka gua. Ayo. Selamat. Lo. Iya, Bang. Udah habis sono lu ngegebot. Belum. Gua mau jauh-jauh datang ke rumah dia. Sawahnya belum ditandurin. Rem jada. Lo. Ayo. Lapor. Siap, gerak. Lapor. Dia lagi ayah. Nih. Udah habis lu. Ngegebot. Ngegebot. Ngegebot apa? Tadi yang dari sawah. Gua mau jauh-jauh datang. Bang Ompong. Ada. Ada kali mah. Kelihatan aja bohong ya. Saya pada Ramakut. Lu yang siapa ini? Ayo. Iya. Saya anak buah Abang Brahma Kumbara. Perasaan gua nggak punya anak gua namanya Brahma Kumbara. Itu kan Brahma Kumbara. Si Bewok gua punya anak buah. Nah. Oh jadi lu si Bewok. Bagus. Bagus, bagus, bagus. Bagus. Iya, gitu. Ayo. Ayo. Nih lu bertiga datang ke rumah tangga gua, kelepak kelepuk, lemes gua rem dada. Apa maksud dan tujuan lu, ah? Ngomongnya jangan galak-galak kenapa? Harus ada etika dong. Gila masih dicopet juga. Ngomong harus ada etikanya, Bang. Kecuali kita ngomong sama musuh, boleh kita. Ini pada lepek, bilang saya. Udah, rasain aja. Ntar ini begini. Iya. Bang Gobang. Ah. Gobang namanya kan. Nama gua ditukar-tukar mulu. Oh, iya, si Baron. Barong, sial. Ya, pegang buat kamu aja, aku nggak usah. Aku pengen sebungkus. Datangnya saya bertiga mencurhat pikiran sama apa? Iya. Biasanya saya punya uang setiap hari. Ah. Malam ini saya nggak pernah punya uang, kosong terus. Kosong. Saya mau happy-happy. Ah, perlu biaya. Nah. Maksud lo? Iya. Laporan sama gua. Barangkali abang ada. Oh, jangan khawatir kalau sama gua. Dah. Emang di mana-mana gak kalau punya ketua sama kita ada yang gua yang namanya pimpinan. Iya. Udah siap sedia. Harus begitu. Ah, gua punya tanggung jawab. Betul. Bener gak? Harus begitu, pimpinan harus bertanggung jawab. Ya, jelek ya, bagusnya tanggung betul, jawab. Betul. Jangan tenaganya doang Iya. dipakai. Ah. Punya etika. Tadi gua mah Dibilang dibilang kagak seberapa ditabokin mulu. harus punya etika, lah giliran dia ngomong galakan dia. Saya curhat. Sekarang beginilah. Iya, Bang. Hah? Yang namanya lu tahu sendiri. Betul. Kerjaan kita beker rampok tiada lagi. Betul. Simang empat perapatan lewat orang kaya itu kemakanan kita. Ya. Ah, maksud dan tujuan gua nggak usah lama. Terus? Di rumah tangga gua, Ah. kita berangkat nyari orang kaya. Sebab di belakang kita masih banyak. Nyarinya di perapatan daerah mana, Bang, yang banyak duitnya? Tergantung lu berani di Lebokor, lu berani di Tegalalur, lu berani di Cengkareng, lu berani di Kampung Melayu, di mana gua ikutin sama lu. Kan abang punya keputusan, saya mengikutin. Ya udah kalau gitu, yang dekat-dekat aja. Oh, yang deket, Ya. yang penting perapatan. Perapatan. Kita nongkrong, Ya. ada yang lewat, Ah. kita beri. Kapan waktu kita berangkat? Sekarang nggak boleh lama. Ayo, kita berangkat cari uang. Ya, jalak tersebut ujung kulon rumah tangganya. 12 tahun mencari seorang keamanan di rumah orang kaya, di rumahnya saudagar Sopar. Ah, ini sebelum tengok rumah tangga ini, tes pendapat kirim. Tengok rumah tangga bagaimana. Udah. Waduh, main seruduk terus gua. Panjang ada yang ngerukun. Kalau gua jatuh ke sana mati gua. Ayo nyengir lu. Apa lagi tukang sulingnya tata tirit. Panjang ada yang semangga. Enak juga bener. Asik. Kayak boneka kurang batu gua. Apa begini? Apalagi tukang keromong nih. Ngeliatin muka gua. Atau dia mah muka gua permen karet kali. Sial. Berisik tukang suling gua cekek mati lu. Tata titit. Ada. Oh iya, Bang Idris. Si Idris masih hidup aja, pada apa lu hidup? Ya, makasih Idris. Tuh, Jai. Gua dikasih rokok sempurna. Apa lu tukang gampang ini? Dikasih rokok gua tuh, Jai, sempurna. Lu jangan merokok ya, merusak gigi ya. Tuh, kuning, tolol kuning. Oh iya. Kata dia ini goceng buat bayar yayasan. Sial si Idris mah. Torek. Oh iya. Ilok 1000 gua goyang sampai lelet. Kirim dadah kali. Tuh doh itu Jai iya. Banyak teman, banyak saudara ya. 11.000 kebayar yayasan. Iyalah. Terima kasih Bang Wandi. Waduh, benar banyak saudara. Apa lu gue cakar mati lu? Apa? Dikasihnya kurang garam merah. Rokok. Nih gua kasih tahu. Iya. Kemarin tetangga gua ngisep rokok gudang garam merah. Terus? Begitu ketimpa hujan. Iya. Mati. Begitu ketimpa hujan. Mati. Apanya? Yang ngerokok. Rokoknya? Mati. Rokoknya mati. Atau udah mati semua buat gua. Beneran gua malu batore. Ya kalau rokoknya doang mah orangnya hidup percuma. Tuh, dari Neng, gue lupa namanya. Yang punya PKLB. Besok ikut gua bakar semua lu. Ah? Receh mau ditukerin sama apaan? Lah, lu mah cuma 1000 perak buat apa gua kantongin lah. Banyak deh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Iya tuh. Ini mau beda sama yang lain. Ah, jangan kenapa? Oh, jangan merokok. Buat apa? Atuh ngomong. Iya, banyak barang jadah. Nggak bakal gua bagi. Belum no dari Bapak Hajat, Bapak RT Daus. Apaan orang mau lewat tanah nono mulu? Ono mah kali nyemplung gua ke sono. Deh, apa pijai melototin gua? Udah gua takar mati lu. Pengap sih gua. Ya banyak saudara, banyak teman di sini. No ada Bapak Haji Ali yang punya YouTuber. Iya. Ah, mana? Oh, nah Bapak Haji Ali sama Bang Wawan. Mana Pak Haji Ali? Ada Bapak Haji Ali. Emang ada? Ada. Ada. Bentar lagi dia menuker-nukerin. Oh, nukerin duit. Nukerin sendal sama sepatu. Nang ngope Bapak Hajat, Bapak RT Daus. Iya. Dia mah orangnya baik. Kalau nggak baik mah gua nggak manggil gua ke sini. Ya, selamat malam, selamat berjumpa dengan saya bule. Ya. Orang sini bingung apanya yang bule. Ya. Jangan orang sini, gua juga bingung lah. Aduh iya, ngomong-ngomong juga, saya kerja sama orang kaya. 25 tahun kerja di sini, bener. Betah saya kerja di sini. Betah saya bang kerja di sini. Betah nih ya. Di juragan rumahnya Bapak Ali Jaya. Bapak Ali Jaya. Iya, banyak duitnya. Tuh lihat. Mobilnya aja nih, tahu mobil apa ini? Ini mobil kecil amat. Ini mobil hadiah koaci nggak salah. Makan dulu. Iya, oh iya no. PRT tuh, alhamdulillah wa syukurillah dikumpulin mendapat sekarung tetap melotot gak maka gua pagi banyak bangsat. Gua yang ngap sih. Tuh dari bapak. Dikasih pisang goreng sama tahu. Amat ini batuk. Ah, batuk. Ntar dulu batuknya dari mana lu? Makan gorengan kagak boleh batuk. Nih yang batuknya siapa? Lu. Dia belum dimakan. Atau lu juga batuk ntar sial. Aduh ngomong aja minta aja si torek. Perampokan secara halus. Emang banyak barang jadah begitu banyak akalnya. Oh iya dari PRT tuh. Terima kasih Pak RT Daus. Mudah-mudahan dibanyakan rezekinya. Hari ini ngasih sama saya 100.000. Ah, gak laku. Nah, Gak laku. atau belum dijajanin. Gak laku. Enggak ya, belum dijajanin. Tidak laku. Ntar kalau dijajanin mah laku. Rewel tukang suling. Enggak laku, gua mau panjang lah. Terima kasih Pak RT Daus, mudah-mudahan rezekinya bertambah. Ngasih saya 100.000. Besok datang lagi ke rumah saya. Itu duitnya merah tidak laku, Bu. Bagaimana nggak laku? Kalau biru laku tuh. Di biru mah belum dibilang. Ini mah udah dicet nih. Ah, ye, sisain mati gua sama gua lu. Waduh, sial. Bang, sebetulnya mah saya kerja nih sama juragan saya. Ah. Makan, makan gua. Tuh. Wah, ini nih. Tuh. Ya. Halo. Halo, nggak bakal gua bagi, tetap gua kantongin. Mau nonggeng ngelos. Halo. Bodo amat. Apa tukang keset juga melotot Pak RT, nggak bakal gua bagi. Bodo amat, paling gua kasih sebatang. Apanya lu? Ah, iya. Dapat lagi bang. Oh, beli sembako lagi aja remjada. Nggak batuk ini mah enggak. Enggak batuk. Titip di mana ini? Gigi sakit nggak boleh. Hah? Gigi pada sakit nggak boleh. Gigi kalau makannya pada sakit. Ya, mari, mari. Tapi gua belum makan jadi nggak sakit. Ya. Ya. Besok pagi-pagi. Ya seru. Nih bang, tenang aja bagian dari saya. Kita mau pulang. Ah, jangan mau kemana? Tukang suling siapa nih mau pulang sekarang? Asap gigi asap. Ah, asap. Ih, rewel. Pokoknya apa? Pulang. Ya, rokoknya apa? Mau pulang. Ini rokoknya apa? Iya, Pak, rokoknya apa? Apa aja? Ya udah, pakai aja dulu yang ada. Ah, gua nggak kalah akal. Atuh pulang siapa yang mau bayar? Gila, nong belum beres temenin Pak RT Daus. Gua cakar mati lu lah. Hei, ya monyet. Asap. Bodoh amat. Tenang, berisik. Nih saya kerja di sini, Bang. Sama juragan nih. Juragan apa? Juragan Bapak Ali Jaya, orang kaya. Oh, iya. Banyak duit. Rumahnya juga mewah. Sayang nih mobilnya kecil. Dapat hadiah kuaci belum gede. Tahu besok menyemplung ke situ melar kali. Nih yang saya bingung juga kerja di sini. Yang nggak tahan. Bapak Ali Jaya kan anaknya 2 perempuan semua. Rewel-rewel kalau ngomel. Waduh, nggak ada sopannya sama saya. Apalagi yang baru keluar dari luar negeri, yang rambutnya pirang kayak kuda nil, yang pantatnya gede, yang kalau sekali kentut tembok orang rempang. Tuh, dia orangnya. Oh, jadi Bang Bule demen sama dia? Bukan demen aja, saya sama dia. Oh, aja. Iya. Untung aja orangnya nggak dengar, kalau nggak dengar melotot aja. Orangnya lagi nulis tuh, lagi belajar baca di belakang. Ata-ata, ete, kata dia sakit mata jangan ete atuh kamu. Tuh iyalah sakit mata ete atuh kamu. Apa Pak RT Daus gua domelin? Enggak, gua pengiler sih kalau. Mana tuh anaknya? Namanya dia keluar dari luar negeri. Ntar, mana anaknya? Neng. Iya. Nah. Apaan lagi? Sono. Orang jelek jangan pegang duit. Apanya? Orang jelek mah jangan megang duit. Apanya orang jelek jangan megang duit? Itu. Atau orang cantik aja tangannya ke atas. Macam-macam. Apanya? Cuma majikan yang bisa pegang duit. Atau orang susah juga boleh megang duit. Di bandel nih anak nih. Apa tadi ngomong-ngomongin gua lo? Ngomongin apa? Tadi. Apaan? Yang rambutnya pirang kenapa? Atau ya keluaran luar negeri. Emang kenapa? Ya itu nggak apa-apa. Musola buat lo. Daripada musola mah mendingan masjid deketan. Ngapain ke musola-musola? Diomong mah pelatat, pletet. Ya, emang gua cacingan. Melotot, jangan meletet doang. No malu sama Pak RT Daus no. Tuh kalau marah kupingnya begitu. Kalau gua marah kuping gua begini. Iya. Masa iya kuping gua taruh di depan emang gua kubu-kubu. Saking ada perempuan kalau nggak ada gua sebet-sebet mampus lu lah. Berani. Atuh entar. Berani. Entar, gua bilangin bapak lah. Bapak apa? Bapak gua orang kaya. Gua nggak nanya. Lu aja kenal nasi putih di rumah bapak gua. Ya, emang di rumah gua apa nasinya hijau? Oh. Tadi kata Bang Bule, saya ngeliat si Pot, najis katanya dia. Najis. Iya. Najis sih dapat 4. Oh. Oh, anak kucing. Ya. Tahu apa lu rewel lagi sial. Nanya melulu di bini gua. Apa yang lain? Saya tanya sebelah lain. Habis siapa? Di situ masih asik tukang ngopak tolol. Rewel. Masa orang jelek punya pacar? Ya, tuh jelek juga gua mah di sini di rumah mah lihat. Kelihatan. Hancur tolol. Jadi rewel. Ini ngapain ngomong-ngomongin gua ngapain? Atau nggak ngapa-ngapain orang tingkat gua mah lagi kerja sama. Kerja yang bener. Tuh ini juga nih keramik dipel biar bersih. Mana keramik ini? Waduh, rambut. Kaca dilapin. Waduh, rambut aja boleh deh yang begini nih yang matanya men nih. Min. Iya min kata gua men. Atau gua kalau ngelap keramik tangan gua pada lodoh. Biar begini nih, gua lulusan S4. Ya, baru S4 aja sombong nih gua, lulusan S channel nggak ngomong-ngomong. Gua mah mandinya mandi susu. Ya, baru mandi susu aja sombong nih, gua mandi coklat gak pernah berbilang. Pantesan hitam. Ih, di rumung semut lu. Sombong bener. Apalagi najis, gua mah ngeliat lu bener-bener najis. Ya, najis, ntar mah pulang pengen dibonceng. Ya lu yang bawa-bawa gua kemari. Berisik. Katanya gua kesini suruh ngitung duit. Berisik. Tadi nggak mau ribut. Emang lu dapat duit? Enggak, no, gua dapat persenan dari Bapak RT Daus. Tuh kata tukang suling ini macam katanya nggak laku. Pan ini macam ban. Woi, capean gua. Gantiin nih, torek. Lakunya bujangan di sini. Iya, tuh bujangan juga di sini, di sono mah. Iya tuh. Emang ngomong begitu? Iya, kata. Awas lu ya, gua mah naik Grab pulangnya. Ya, naik Grab di mana tuh mending naik Uber lu orang yang naik lu yang nguber-nguber. Nih, lu gua jodohin sama tukang suling mau mati sama tukang suling malu. Dia mah lubang 7 ditekap semua. Disisain 1, ditiup buat dia tata titit tata titit. Titit siapa? Nah, titit tukang kromong ke sebelah. No. Iya. Orek. Ini ngomong-ngomong emang pada kemana ini Bu? Ada di dalam. Ada. Bapak juga ada. Ada. Lagi pada ngapain? Tahu tadi mah pada duduk sih. Iya kalau pada tidur mah injak-injak. Emang mau ngapain nanyain bapak aku? Waduh bapak aku mah nggak nanya. Kamu bertanya-tanya. Punya bujang jelek banget ih. Jelek ih, gue sebet lu. Torek. Bisanya nyebet-nyebet melulu. Ya kalau nggak nyebet mah rugi. Dari pacaran gue beli posusan ya. Iya, jangan berisik. Nih itu mah kalau lagi minum antimo. Emang lu mabok antimo ngeliat muka gua ganteng. Emang? Udah jelek mah jelek aja. Diapain juga nggak. Bapak. Ini enggak kaki gua kesunut rokok tolol panas. Gua ngerokok di situ. Udahlah kaki udah jelek ini. Pak. Pak. Si bule nih. Kerjanya nggak bener. Ada siapa, Nong? Si bule. Si bule. Kerjanya nggak bener, Pak. Suruh ngepel nggak mau. Suruh ngebersihin kaca nggak mau. Pecat aja, Pak lah. Bujang begini mah. Nanti Bapak periksa keluar. Iya, Pak. Ih, ketawa. Ada majikan gua kebanyakan main jablay jalannya ngancong. Kenapa, Pak? Mana si bule? Oh, no. Jangan berbilang tolol. Dia bilang apa sama bapaknya? Itu katanya kebanyakan main jablay. Lah. Ya, Cuma main dongdot doang kan? Bule. Iya, Pak. Jangan sekali-kali kamu orang nyolong colong. Saya nggak nyolong corong, saya nyolong bak. Nyolong cong, Pak. Iya. Maksud saya begitu jangan nyolong cong. Iya, Pak. Jangan sekali-kali nyelongcong sama anak saya. Saya nggak pernah nyelongcong. Ya, kalau saya iseng saya colok-colok aja. Siap. Bule, ya, Pak. Tahu sendiri. Iya. Ali Jaya di bagian daerah Bandung orang yang terkaya. Percaya saya sama Bapak. Mempunyai pabrik. Pabrik siapa tuh di danau? Pabrik siapa soba di danau? Gua mau tanya. Sampai mati nggak bakal tahu siapa yang punya. Iya, gua nggak tahu ya. Pabrik orang, Pak. Saya percaya sama Bapak. Bapak orang yang banyak harta. Bapak tuh orang yang terpandang. Betul, Pak. Mana lu punya adik? Panggil. Ada. Lu panggil. Waduh, ini anak. Iya, Pak. Bule. Iya, Pak. Nggak disangka gua. Iya. Ditinggal bini, gua punya anak gua tinggal bini sih ya. Oh, iya. Apa-apa, Pak. Tuh. Nih. Lu lagi ngapain di dalam lu? Bapak lagi belajar. Tuh, anak zaman sekarang apa benar? Lu yang menjadi anak orang tua jangan sekali-kali lu orang memalukan atas nama orang tua. Ya. Lu belajar yang benar-benar. Lanjutkan orang tua perjalanan waktu dulu. Betul. Begini Bule. Iya saya Pak. Gua merasa bingung. Gua memunyakan pegawai dia orang belum datang. Oh Bapak centeng. Sebaiknya lu tunggu di luar. Siap. Kalau umpama Bang Centeng datang, lu kasih tahu sama juragan begitu ya. Baik Pak. Nah, ya. Apabila Pak Centeng nyampe, ntar saya kasih tahu sama Bapak. Betul, betul. Iya. Kalau Bapak mau istirahat, silakan. Bapak mau istirahat. Iya Pak. Neng. Ayo, ayo mari jalan. Juragan gua walaupun begitu orang bijaksana, setiap orang sakit pasti sama dia ditengokin. Iya. Nih ngomong-ngomong emang ini udah 3 minggu Pak Centeng belum nyampe-nyampe. Ntar gua mau ini dulu mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Centeng. Waduh, sehat Pak Centeng. Iya, orang nanya sehat dia sendiri. Ini ngomong-ngomong juragan ada di rumah. Oh, juragan kebetulan lagi istirahat Pak Centeng. Tolong kasih tahu. Pegawai udah datang. Oh, begitu. Iya. Tunggu di sini. Ya. Saya bilang dulu sama Bapak. Pak. Ada siapa? Pak, ada Pak Centeng baru nyampe, Pak. Oh, saya punya pegawai sudah sampai. Betul, Pak. Nanti saya keluar. Iya. Ada Pak Centeng, Pak. Bang Centeng. Selamat datang, juragan. Selamat datang, Bang Centeng. Bang Centeng. Memang kebetulan saya sedang mengharap betul kedatangannya Abang Centeng. Kenapa Bang Centeng lama-lama datang ke tempat saya? Apa Bang Centeng? Oh, jadi juragan bertanya kepada saya. Betul. Jauh saya berangkat sampai ke ini tempat. Andai kata kedatangan saya terlambat, saya minta dimaafkan yang sebesar. Enggak apa-apa. Juragan tahu sendiri, di kampung saya lagi musim pesta. Saya namanya orang bergaul, jadi banyak kondangan juragan. Oh, jadi banyak sekali orang pesta, Bang Centeng mau nggak mau banyak kondangan. Pasti. Nanti saya panggil punya anak, Neng. Sini. Pegawai sudah datang nih. Ima, sini dong Sultan, mana dia? Ima, pegawai kita Bang Centeng sudah datang. Kita punya pegawai sudah datang Bang Centengnya, lu hormati. Bang Centeng, ini begini Bang Centeng. Sebelum kita orang ada pengelaporan kepada Abang Centeng, bagaimana Bang Centeng udah ngopi apakah belum Bang Centeng? Kebetulan juragan mau berangkat saya terburu-buru, jadi belum ngopi saya juragan. Kemungkinan Bang Centeng belum ngopi. Ya. Neng masak air ya. Kopi manis. Kopi manis biasa saya. Bang, kalau pegawai saya mah biasa makannya centeng manis, Bang. Mari Bang Centeng. Neng. Mari. Jadi Bang Kenteng, barangkali Bang Kenteng mau mengisi kopi ini. Terima kasih Juragan. Ngomong-ngomong saya mau kontrol dulu paling belakang. Iya, Bang Kenteng. Ya kalau tiup tuli berbunyi baki. Kiranya cukup sudah Bang Kenteng. Saya kira sudah cukup Juragan. Ini begini Bang Kenteng. Bang Kenteng tahu sendiri adanya saya. Saya itu seorang pedagang. Pedagang itu saya jual beli antara apa aja saya dagang. Kalau kapan saja saya lihat dagangan saya ini sudah hampir habis Bang Kenteng. Maksud saya ini mau ke pasar belanja. Begitu. Oh jadi maksud Juragan? Saya. Juragan ada penjual dagang jual beli. Ah iya betul. Kebetulan ini barang sudah pada habis. Jadi mau tidak mau harus berangkat ke pasar. Kapan waktu Juragan? Ini hari juga Bang Kenteng. Bang Kenteng tahu sendiri banyak sekali orang jahat. Kalau juga saya nggak di awal sama Bang Kenteng, saya tuh merasa takut Bang Kenteng. Juragan yang khawatir. Iya. Jangan lagi berupanya uang yang dibawa. Rambut selembar darah setetes saya bertanggung jawab. Terima kasih Bang Kenteng. Ah boleh. Lu ambil uang sebanyak mungkin boleh. Ha, ya. Neng, kita ke pasar ya, Nong. Mau aja ya. Neng mau belajar lagi. Oh, jadi lu nggak mau berikut ke pasar mau? Masih capek. Nggak apa-apa ya. Yang penting lu jangan bosan-bosan belajar ya, Nong. Ah ya bagus. Itu namanya anak baba ya. Ah, Timah, lu berikut sama bapak ya, Nong. Ah, iya. Ini duit semua. Hah? Ya duit semua ada. Nggak ada campurannya itu. Ada celana dalam sempak. Ya, lu masalah. Ah, iya. Kalau begitu kita ayo ke pasar sama-sama. Ayo Bang Kenteng. Ayo mari. Iya Pak. Neng, ya. Ah, iya, hati-hati ya, Nong. Ayo mari. Juragan memberangkat ke pasar. Yang namanya saya orang pekanan. Oh, tidak bertanggung jawab. Baik. Aduh sayang. Ya. Untung nggak bunting. Saya takut juragan. Banyak orang yang hitam-hitam. Gua juga begitu. Iya, juragan. Aduh. Pasti ini orang mau jahat. Juragan, ini ngomong-ngomong Durayang jalan cepat sekali. Saya ngajar-ngajar dari belakang. Emang ada apa? Ini begini Bang Cengceng. Kalau saya lihat ada orang baju hitam, celana hitam. Saya jalan kenceng dia ngikut kenceng, saya jalan kendor dia ngikut kendor. Pasti ini orang mau jahat, Bang Cengceng. Oh, jadi maksud juragan? Nah, iya betul. Di perjalanan menemui orang baju hitam celana hitam. Sudah pasti iya. mencurigakan. Saya juga sebetulnya ngeliat. Nah, iya. Itu urusan saya nanti belakang. Ini ngomong-ngomong kita udah sampai belum di pasar? Ini begini Bang Cengceng. Saya mohon sama Abang Cengceng. Seumpama itu orang mau jahat, Bang Cengceng harus bertanggung jawab. Sudah pasti juragan. Ah, iya. Jadi kita udah sampai belum? Nah, sedikit lagi Oh, Bang sedikit Cengceng. lagi. Kalau Bang Cengceng mau minum-minum dulu ke belakang Bang Cengceng ya. Baik kalau begitu. Cuman jangan lama-lama. Cuman kalau di pasar mengganggu, panggil nama saya, pasti saya datang. Saya begitu Bang Cengceng. Ya saya Pak. Ayo. Ini gua bingung lah. Ejek air, pakai ejek. Kalau dia orang mau jahat, ambil Ejek, uang kita air. kita berapa banyak? Aduh, bahaya. Mana ada Pak Centeng? Gua takut khawatir. Aja kalau gitu aja. Juragan duluan dah. Kan tadi udah saya bilang, kalau ada yang mengganggu di pasar, panggil nama saya. Saya pasti lompat datang kemari. Ini nggak dipanggil-panggil saya. Uang diambil sama orang jahat, Bang Cengceng. Udah sekarang begini, masalah uang tanggung jawab saya. Juragan istirahat di belakang. Tanggung jawab. Belum apa-apanya udah keluar. Belum gak gua dengkek-dengkek. Hei sobat! Sebelum gua bunuh mati siapa lu punya nama? Si Jalak anak ujung kulon ada duanya, mau apa? Sebagai apa? 12 tahun kau menjadi seruang keamanan, lu tahu? Duh, keamanan. Iya. Bengkek, Apa lu bengkek lu? Hah? Jalak! Sekarang beginilah. Kalau sayang sama jiwa nyawa lu, anak bini lu, lu jangan ikut campur urusan gua. Minggir. Eh saudara, Kenapa? gua kekara buah nanas pagar bambu catnya merah. Nggak dengar lu bicara hati gua jadi panas. Biar gua hancur jadi debu, ngeracak jadi darah gua gak bakal mundur, lu tahu? Hah? Ada pantunnya ya? Gua ada pantun gua ini. Jalak! Golok gua namanya golok Kiomas, atas besi, bawahnya sepotong emas. Lu ngomong di depan gua jangan separuh hati gua panas, Jalak. Bakalan gua cacak-cacak seperti nanas, lu tahu. Untung masih ingat. Hei, kenalin golok gua namanya si Combong. Boleh dapat di Muara Gembong. Lu kalau bicara sama gua jangan terus sombong. Kira gua cacak seperti ketembong. Jalak! Tanah lapang, jalannya rata, banyak mobil, banyak kereta. Lu ngomong di depan gua jangan separuh banyak cerita, Jalak. Gua depak di pantat, pantat di mata. Mundur lu. Sial, udah. Weh, ini pantun mulu sama orang. Eh, saudara. Kalau lu memang berani maju. Kalau Jalan. lu maju gua mending lu pulang sekarang gua. Satu kali lagi gua bilang lu jangan ikut campur urusan gua, minggir. Gua udah gak bakal mundur. Udah pasti. Ya. Waduh, gua mah ngerinya si jalak begini doang gua berantem. Apa itu? Itu nonton. Pala kamu, Bu. Nyabut golok. Kalau gua nggak ngeles, kepala gua pitak. Ini terbang doang ini. Gua pikir kena lu. Makanya kita ngeles. Bang, atuh abang aja ngomong. Abang kan ketua. Masa buntut lu? Sebagai wakil gua, lu yang bertanggung jawab. Ih, wakil mulu ya. Di mana-mana kepala. Waduh, lagi lemes gua. Mana? Baru satu. Jangan bom lu aduh. Masih salah. Jalan! Tong, keluar lo. Gebrakan yang gua kagak tahan gua. Aduh, nggak sangka-sangka lo lah. Jadi keamanan tenaga lu. Ih, nyuruh pulang nih, yang ngomong nih. Ini saya mau tanya. Lah, boleh si bewok kawan gua lu jatuhin. Hah, nih, masih ada kawannya berempat. Hilang atuh tembus 1000, masih ada 3 lagi. Eh, saudara. Kenapa? Bikin lara asalnya tali. Anak upas mau lik tupak. Nggak dengar lu bicara, hati gua menjadi geli. Lu nggak tahu malam ini gua bakal merampas nyawa lu berempat. Buset. Woi, pantun lagi ya. Ini, aduh. Jalan! Gua singkat pembicaraan lu terhadap gua. Anak ayam jatuh. Lo kalau nggak ngeles kepala lo menjelut. Oh, palanya kayak lapangan bola ya. Ibu-ibu, bapak-bapak, lapangan bola. Ini lapangan pala bisa main bola tepok. Kena golok. Habis. Kena golok. Lo. Rambutnya di depan, tengahnya kayak lapangan bola. Oh, yang dipanggil rambut pirang. Jarang. Rambut pirang begini. Aduh. Capek amat gue. Nih, belum kalah, gua kalah. Ayo. Ayo, Dut. Wow. Ada pindut. Ini si Jalak, ini bukan sembarang si Jalak. Waduh. Gua apa? Nyabut golok doang, wow gua. Gua punya anak gua 3. Malah. Ini andalan gua cuma lu. Nah. Ya. Atuh abang yang ngomong orang mah. Abang yang ngomong. Gua udah percaya sama lu. Jelek bagusnya kan abang ketua saya. Ya, itu betul. Saya melulu. Gua lagi andelin lu. Perasaan jadi wakil capek amat ini. Kerjaan banyak, duitnya kagak ada. Tadi bukan udah dapet lu. Ini si Jalak sih benar-benar. Jalan. Ini udah benar-benar kedot ini. Hah? Udah abang panggil lah. Bentar dulu. Bentar kenapa? Lu harus susun rencana. Rencananya? Bagaimana caranya ngejatuhin si Jalak? Iya, emang ke situnya. Kita jangan keburu-buru. Ya. Kalau kita terburu-buru itu kebanyakan banyak lupanya. Banyak melesetnya. Iya. Kita sambil rasain. Nah. Iya. Bagaimana caranya supaya si Jalak jatuh? Nah, betul maksud gua juga seperti itu. Hah? Lu siapin karung. Nah, karung lu. Enggak. Si Jalak gua mau karungin. Oh, siap karung. Aduh. Nah, belum. Buset, kita kalau orang masuk kita kalah sama orang satu. Buset. Berempat badan udah makan 3 piring satu orang. Hah? Udah. Mana orangnya? Lok! Udah situ. Anak ayam jatuh di jurang. Aduh, Jalak. Gua nggak sangka-sangka lu jadi keamanan lah. Masih kuat sama gua. Saudara. Kenapa? Gua udah bilang. Undur-undur jalan mundur, ambil dongkrak di belakang pintu. Daripada gua yang mundur lebih baik lu gua bunuh satu persatu. Woi, pantunnya banyak. Makanya lu kasih pantun. Gua mau udah kagak ada lagi. Gua mah soal keberanian aja lah gua mah. Jalak! Mundur sekali lagi gua bilang. Gua udah bilang gua bakal mundur. Ya. Udah pasti. Boleh kalau Thank you. Jago lu. Bukan jago sih ya. Ini kalau ngomong ngelihat mah gampang. Ini keras amat tuh. Nih, percaya kita kalau masih kadut. Percaya. Aduh, berhubung udah lama. Waktu main di ceper gua kagak ada. Malam ini ketemu sama gua. Iya, tapi tetap berantem mah sama bentuknya. Enggak ada yang beda kesenian mah. Bedanya dari apa? Yang penting udah diperlihatkan sama orang rawa terong. Ah. Udah dikeluarin mah enak, plong. Iya, tuan rumah juga plong lihatnya, puas melihatnya. Yang ngeliat anu pusaka boksa. Bang, begini bang. Saya udah nggak kuat lawan sejalan. Tenaganya doang bang. Kuat. Aku udah nggak kuat. Ah, tinggal ngarepin dia. Ya, aduh. Kesal kebanyakan orangnya. Biar kebagian. Ayo, pokoknya capek satu, capek semua. Berantem satu, berantem semua. Kawin satu, kawin semua. Berbagi lah. Digebukin bini gua lu. Itu namanya berbagi rezeki. Lah berantem sih ngejar masalah lah kawin, lu yang kawin, gua ikut kawin. Lah digebukin gua sama bini gua. Betul itu. Kali masih doyan. Sama anak cucu gua. Panggil si Jalak. Abang yang Hei, manggil. Jalak. Abang yang manggil. Bagaimana bang? Abang masih mau berantem? Sekarang begini, nih centeng udah kabur. Ah, walaupun lu kalah lu, dia yang kabur duluan. Ini mah kure. Dia takut, kita takut. Jadi sama-sama kabur. Ya, suwe deh. Udah, ayo. Mendingan kita ke tempat yang lain aja. Ayo bang, ayo kita berangkat sekarang bang. Ayo terus, dah, terus, terus. Gua perkosa bunting lu. Udah. Ayo dah, ayo dah, lu gua perkosa lu biarin. Emang gua burung perkutut gua. Katanya gua jago kali keluar kontak kerebuk-kerebukan. Belum kenal kali ini gua janda nih. Gua mah janda goceng ayu 2000 ayu. Lah, Siapa janda? Gua Oh, janda. janda gua Udah lama, udah 30 tahun. 30 tahun. Enakan janda punya laki mah ribet. Lah. Aduh, gua enakan janda. Pak RT Daus gua nggak mau. Aduh. Pak, waduh, Apa? jangan ngerokok. Kenapa? Kemarin saya ngeliat di kebun jauh orang ngerokok hujan mati. Hah? Lagi hujan mati. Ntar dulu, ntar gua bagi lewer pada. Lah. Terima kasih Bang Riki, Neng, terima kasih. Alhamdulillah, kalau ada mau tambahin lagi lah. Nih sebenarnya gua punya mantu, punya anak gua. Punya mantu pemalas satu anak kan nggak ada tuh. Punya anak namanya si Rintik yang pertama. Anak yang pertama. Iya, yang kedua si Yani. Punya lakinya males, mati kagak mau tuh mantu. Sewotin gua tuh mantu. Pegel gua punya mantu. Nih sebenarnya mah gua punya anak. Ya. Anak gua stres. Yang siapa itu, Mak? Namanya si Rintik. Oh, Rintik. Ya, stres tuh anak. Stres. Diajak kondangan nggak makan kue nggak. What? Nyolongin bangku, 6. Oh, nyolongin bangku. Iya, tuh anak gua tolol. Aduh, domelin di rumah. Buka bangku siapa tahu ditolongin. Wah. Anak tolol, gua panggil anak gua nih dah. Hei! Kemana tuh? Nggak ada tuh anak tuh. Cariin, abang lu jangan diurusin. Si Rintik mana si Rintik? Waduh, domel. Woi, kayak babi kampung belakang aja. Mak, itu anak mak. Anak gua kayak babi tuh, gedebak-gedebak kan. Percis kayak babi beli-beli. Mau apa? Apa? Pulang. Kata gua babi kampung belakang lu. Salah, salah tolol. Salah apanya? Tangan gua cium lu. Kayak gini bau bunak nih. Mak, kita bingung, kita nyasar ke sini, Mak. Nyasar kenapa, Nong? Ini namanya kampung terong ya, Mak, ya? Kampung terong. Itu yang dikecapin apa? Itu mah terong, ini mah kampung rawat terong, budak. Iya. Sini, sini, deket gua nih. Makin sekarang makin tolol. Makin nggak mau. Mana ngeblok, Mak? Mana? Pelan-pelan, sakit tolol, sakit kepala gua. Mak, dibayarnya, Mak, pakai duit dapat, Mak. Ada bebenah, begitu jangan begitu tolol. Saya bingung sama Mak. Bingung kenapa, Nong? Bagaimana, Mak? Saya kagak susah, Mak, tiap hari, Mak, nggak kaya-kaya. Kan ada ada abang lu. Siapa? Sumo. Emang ada abang? Ada. Di mana? Ya di rumah dia males tuh anak. Coba begini, Mak. Iya. Angguran daripada ribut aja minta lagu ke sono, no. Sama gua. Iya. Mana anak tukang abang, no? Kalau laki lu datang, laki lu datang. Punya laki, coba kagak punya laki, laki saya mati. Lu kok gonceng pulang lu. Pacaran lu. Woi, ada mama perko ini. Mbak, palanya bagus. Kayak pala artis. Kayak pantat monyet. Gua tabok dulu. Coba. Ah, ini gua mah janda, gua mah. Janda. Salah. Ngapain? Oh, apa? Siapa itu, Mak? Ah? Siapa itu? Tahu, gua nggak tahu namanya. Nah. Oh, Bapak. Gampang katanya. Gampang. Ada nomornya, Bang. Ada nomornya. Mahal, Bang. Kalau nomor 1? Mahal nomor 1 mahal harganya. Oh, mahal. Iya. Nomor 1? Nomor 1? Hah? Bandeng. Nomor 2? Nomor 2. Nomor 3 mesoang. Lu kepakong-pakong. Iya. Labun saya, Bang. Ah, minta lagu kali jodoh buat Bapak Hajat. Hajat, Bapak. Lagu apa? Kali jodoh. Jodoh kali. Tebak kali tolong. Oh, sekarang. Biar ntar mantu gua pulang, omelin gua. Iya. Hah? Kali jodoh. Iya. Masukin, Bang, kali jodoh, Bang. Iya, pakai gambang. Nyanyi. Iya. Pakai gambang. Iya. Saya nyanyi. Iya. Tidak gambang. Ayo, Bang. Enak tuh lagu tuh ya. Jadi enakan nyanyi bener ya. Ayo, Bang. Ini lagu apaan? Apa hawa nafsu? Ma, itu di depan apaan itu, Ma? Tete tolol. Tete, Ma. Tete, Jangan dicabak beli tolol. Tete, Ma, ada pegang lembek, Ma. Jangan bangun. Ini kapan nyanyinya, Ma? Ai ai ai. Aduh, hei. Gua belum nyelamat sial. Oh, Bang Suling. Ayo, Mak. Iya. Ai. Buat Bapak Hajat. Buat Bapak Haji Ali, tuh di punya depan, Mak. Iya, semua-semua dah. Bang Bapak Hajat. Wawan. Ai, Bapak rapet nona, saya rapet. Enak bener lu, seru. Oh, pakai jam 4 lu. Mendingan nyanyi ya, Ma ya. Iya. Ayo, buat Bapak Hajat, Ma. Bapak RT Daus mana ya? Ada Bapak Daus. Ai. Papan rapet, Pak Daus. Saya rapetin. Dari Bapak RT Daus itu, Ma. Lumayan. Iya. Di mana itu? Dari Pak Daus. Ma, kumpulin pupuk Ma masih hidup. Hei, dia tolol kali. Gua mati ngeleng-ngeleng duit. Terima kasih Pak RT Daus. Tuh, Ma, Ma mengikut mobil nggak? Tuh mobil gede-gede. Pada sehat, panjang umur. Tahu amat. Belum dapat saya dapetin. Sudah dapat Pak Daus, dibuang jangan. Buat Bapak Hajat. Hajat Neng. Terima kasih Neng. RT Daus mana? Tuh, Ma, lagi di mana, Ma? RT Daus. Ayo. Nyanyi lagu. Komen mana? Ayo, Bang, gendangnya, Bang. Kenapa? Kenapa? Woi, bibir lu kagak sudi kan kita cek. Tong aduh kira-kira kecilin, kecilin. Weh, apaan? Ma, bibir Ma apa kuncup sih? Emang bawa layang nih gua. Weh, kecilin. Aduh, aduh, nyonyok sih. Ma nggak boleh ngerokok perempuan, Ma, Ma. Apa kempot itu, Ma? Kenapa, Pak? Ada basemnya. Tuh dibagi duit itu. kumpulin mah. Gak apa-apa, janda mah bebas, gak apa-apa. Ayo terusin. Dari PT Daus. No, si ibu no. Masih ibu. No. Orang mau nongkrong dong. Belum dapat saya dapetin. Buat Bapak RT Daus itu mah. PT Daus semua. Semua ya Maya yang punya rawat terong. Sudah dapat Pak RT Daus dibuang jangan. Semua orang rawat terong. Padi luluti padi mah. Dari Bapak Jali tuh. Iya, enakan nyanyi mau beca mah ya. Iya, ngebeca mah capek, koes. Mabok. Padi luluti padi mah. Sehat ya Bapak si Burhaya. Ya ini ngomong-ngomong saudara saya pada kemana ya Mak? Oh ponakan lu kemana ya? Bingung saya Mak pada saudara-saudara saya. Ada lu mana? Saya paranin ya Mak. Ada lu. Ada saya. Iya. Mana tuh anak? Nong. Ya Pak Kolot. Ini anak nih, ini cucu. Ini cucu gua nih. Dari mana Nong? Abis masak enak-enakan Mak, kalau mah lagi sakit, malah senang-senang di luar. Aduh sakit mah sakit, tadi gua obatin, gak mau. Itu tadi dapet duit gak buat beli obat? Jeksi. Gua beliin ntar bodrek nih gua. Jangan bodrek gua udah dibeliin, gak mau paham. Siapa Nong? Martil, ya Martil, doyannya Martil. Martil, coba ntar ditanya. Tanya ya. Mak Kolot doyan gak Martil? Ah, Mak Kolot. Kan gua mah gak sakit. Iya makanya Maya lagi sakit suruh minum Martil. Iya Martil digetok bertak gitu. Mak, kita juga lagi sakit Mak, pala kita keras, perut kita lembek. Kolot. Kemana kalah? Mak, ini berdua-duaan aja nih. Ano, lu, encing lu. Iya kenapa? Manggil gua. Itu encing pitanya benerin. Jangan lain-lain begitu. Kayak kapu-kapu. Hah? Kapu-kapu. Kapuk-kapuk. Alah, Mak kalau orang jadi janda mah begini, kan nggak punya laki, laki saya mah mati. Udah. Bercanda melulu. Bercanda melulu. Di luar rumah, di belakang bapak. Apanya? Makolot. Atuh kan lu ke gua makolot jangan mulu bapak. Lah iya. Itu kan emak gua mah nggak punya laki, laki gua mati. Ya, ya. Kontol gua dipegang. Pecah enggak Makolot? Weh sakit sialnya. Makolot. Emang Makolot pisang? Makolot punya pisang. Mak tetenya lembek. Mak, Makolot coba nete. Weh palanya doang renjada aja putus lu. Makolot. Makolot. Makolot punya pisang. Ini bukan pisang. Habis. Sosis. Sosis, mau dong? Jangan. Icing ya, mau ya? Mau. Sosis. Lu mau? Mau. Lu pegang aja deh sana. Pegang. Oh, ada bini gua tolong. Mana bini? Katanya anak. Oh, iya, anak. Emang anak apa bini? Mana? Ini. Gua bilang apa? Gua mah kagak punya laki-laki, gua mati. Tuh mati katanya. Mak gua. Woi, Mak. Mau gua gonceng pulang lu. Nggak mau digonceng. Lah orang laut orang udah pada kenal semua sama saya. Kapiran nggak mau nerima lu mah. Makanya tengah letter sendirian. Ma ini, Makolot ini kancing nggak kecekek leher. Enggak, kenal. Makolot ini bagaimana? Ma lagi sakit. Coba gua lihat dulu ya. Iya. Atau orang mau kita nyari kerjaan ke Ma buat berobat ke Ma. Makolot. Kuli-kuli nyari kayu di kebun. Buat berobat Ma. Gua mah kalau anak sakit ya bodo amat. Tuh, Ma. Anak dikirim lagi. Iya. Ma yang sabar, Ma. Habis mau bagaimana lagi, Ma? Mau beli obat juga duit dari mana, Ma? Ma yang sabar, Ma. Saya juga mau cari kerjaan juga punya. Ma harus bersabar, Ma. Emang nasib kita begini, Ma. Buat beli obat, buat makan kita susah, Ma. desa ini. Nyari duit ini buat emak berobat sayang. Bapak lu nggak pulang-pulang, nggak inget sama bini, nggak inget sama anak. Aduh, kepala mak sakit. Ini bapak lu lagi udah berapa bulan nggak inget pulang, nggak inget anak. Mak, emang laki ayah kemana sih, Mak? Nggak pulang-pulang, Mak. Atuh gua emang kagak punya duit ngobatin ayah, Mak. Bentar, gua ngutang kemana lah obat. Halo. Pelan. Aduh sakit dari jam. Saya masak bubur dulu ya, Mak ya. Ya bro, kalau orang sakit mah kudu makannya bubur yang lembek-lembek, Mak ya. Ya, Mak. Mantu gua mantu renjadah mantu. Mampus sama sumo. Mantu. Mantu gua si sumo. Mantu mah rajin, Mak. Rajin apanya? Iya. Pulang ngeringkuk, dalam ngeringkuk. Mantu mah. Gua udah tahu lu datang. Assalamualaikum, assalamualaikum. Yang pulang sekalian mantu. Mantu sial. Mampus kagak mau lu. Waalaikumsalam. Gua tabok mantu begini mah. Mau apa? Salah. Sini mantu. Aduh lu bagaimana mantu? Ah, bini lu sakit. Ah, asal pulang ngeringkuk. Keluar ngeringkuk. Urusan makan apa? Ah? Dia pengen lah punya duit. Nyari duit kemana? Lu mau males, males. Masih mantu remjana. Turun sama anak gua kawin buang gambar. Yang kain melu males. Tanya mancing. Sial begini. Pak. Kalau ngancong bawa motornya udah merah, udah kuning. Nyewa. Mantu sial begitu. Tapi mantu yang getol ini males. Saya udah ikut kenapa nih mantu? Mati kagak mau. Aja emak ngomong gitu sama mantu. Kasih makan belum pulang. Dulu mama kucuk nyariin saya, Mak. Nyariin dia, lu punya utang sama gua sial. Ini mah. Jelekin mantu. Wajar ngejelekin lu wajar. Karena lu malas. Lihat orang-orang makan sono motor, rumahnya bagus kayak dia nih, kayak gua nih. Katanya nih rumah dibangun sampai sekarang. Nah, bangun mantu, lu mencari. Biarin gua mantu dosa. Anak si mantu sih begitu. Nah, bini lagi sakit doh. Udah kau bawa ke puskesmas. Tahu lu puskesmas tahu? Cek, puskesmas tahu lu? Ah, puskesmas. Iya. Sekarang ayah mah ngomelin mantu. Dulu mama kucuk-kucuk nanyain, "Bang, rumah Bang semua di mana?" Emang ada apa? Oh, siapa kawinin sama anak saya? Lu yang ngomong, gua nggak ngomong. Nyesel gua punya mantu, nyesel gua semua, nyesel. Turun makan tukang gambang tiap hari megangin duit cepai. Kawin betul gambang lah, tukang gambang udah punya inceran. Siapa incerannya? Rambutnya pirang. Apa? Udah lupi. Wajar, umang, mantu. Kalau mantu pulang dari mana-mana, tuh sediain tuh makan enak-enak. Tapi mantunya bener, hah? Bawa duit pulang. Bini lu sakit, itu boleh gua terima. Ma, saya juga pengen kayak orang-orang, Ma. Buat nyenangin anak istri saya, nyenangin mertua. Kapan nyenanginnya? Iya nih, abang pulang. Abang dari mana ya, Bang? Ini, Bang. Bagaimana perawan, Bang. Abang jadi ingat pulang. Iya nih. Iya nih istri abang. Jangan menjatuhkan air mata di hadapan abang maupun Sen, anak bapak satu-satunya. Iya nih. Apa yang kamu rasakan penyakit? Banyak dirasa, Bang. Banyak dirasa. Ma, orang mah kalau anak sakit noh cari duit, minjem apa sama tuan rumah bapak ete Daus. Minjem noh sama bapak Faisal. Kalau pada sibuk semua, kalau mas harus nyari sono sini nyari nggak dapet mah bareng sama Gade dulu sementara. Iya nih, harus tabah ya. Harus tabah menghadapi cobaan ini. Abang juga pengen membawa ia nih berobat di tempat dokter yang mahal, tapi entah apa dikata karena abang nggak punya duit ya nih. Kamu harus tabah aja ya. Saya ini anak bapak, jangan menangis ya Neng ya. Kita kesian Bang, punya anak kita udah perawan. Iya. Kerja belon, udah emak udah tua, saya sakit-sakitan mulu. Atau abang cari pikiran, atau bang mencari ke. Tuh, dengerin nanti tuh. Iya mas, saya juga ngerti, nggak usah diajarin mama. Nanti kalau saya punya duit, emak doyannya apa mak? Gua mah Indomie. Indomie? Iya. Kalau mau badotan doyan nggak mak? Emang gua kambing. Badotan. Ya udah begini aja ya, mak, saya ini Yani. Iya bang. Kena abang juga nggak tega melihat Yani sakitnya, abang perhatikan semakin lama semakin parah. Abang juga sudah cukup berusaha cari duit, sudah ke sono ke sini ternyata juga nggak berhasil. Nah ini satu-satunya jalan. Kena abang punya saudara yang paling muda, itu si Bendot, hidupnya lumayan ya. Ya, abang mau pinjam ke sana ya, kali aja dapat ya, Mak ya. Ya doain saya Mak. Saya malu Mak, soalnya saya sedikit kalau datang pinjam duit, sedikit kalau datang pinjam duit. Ini terpaksa demi istri saya sakit, saya mau pinjam ayah. Ayo ya. Berobat pasti ya Bang. Iya mantu. Iya, iya mantu. Goceng. Nggak ada goceng. Ada berapa, Pak? Iya. Waalaikumsalam. Ini. Tuh laki lu begitu ayo tuh. Kita ke dalam aja yuk. Lu mau kawin sembarangan sih pula pilih. Lu suka, Pak. Ayo kita tunggu dah. Sebutannya Serang Banten tepat benar. Duduk jadi seorang keamanan. Baik, ini hari sebelum berangkat ke rumah kawan, gerak pendapat bagaimana? rasa cukup tidak kurang. Samper kawan bagaimana pengawaran. Bagian juga keluar. Pelor yang tersebut menjadi seorang keamanan. Jago kebluk, kebal, tidak mempan sama senjata tajam. Masalah kampak, pistol, nih si Pelor yang menjadi palang dada. Mengingat si Pelor menjadi keamanan, boleh dikatakan tidak sendiri melainkan berdua. Baik ini hari, sebelum disamper panekawannya, si Pelor mau buka pendapat selaku. Bacok. Bang. Siapa? Iya. Kobra, kobra. Masuk di depan gua gerubak gerubuk. Bang. Kita seorang keamanan. Iya. Kalau assalamualaikum bukan tempatnya. Begini bang. Iya. Kan udah lama ini. Saya ke rumah abang ini mau nyamper abang, kita kerja kepada Cang Bendot. Nah begitu Kobra. Iya. Dikarenakan kita menjadi seorang juara berdua. Betul. Hah? Iya. Ini hari lu tidak boleh lama di rumah tangga gua. Berangkat kita sampai ke rumah Bang Bendot. Baik, sekarang juga. Ayo. Ceng. Orang udah habis Ceng. Saya jadi bini juara Bang Ceng. Oh, bini juara. Iya. Abang apa gitu, Pak? Abang Ceng. Ya. Capek hati kalau punya juara. Selalu di mana aja saya jadi bini juara melulu. Pengen sekali-sekali jadi juragan. Bini juara lagi, bini juara lagi. Enakan bini Mana juara. Bini punya juara anak apa duitnya ini. banyak? Ella. Sini, Neng. Ya. Abahnya mana? Aduh, itu bini, itu anak. Aduh, anak. Iya, ini namanya gak anak juara. Abahnya panggil. Baba. Pegel kalau bini juara, laki juara. Lihat tuh. Selalu kerjaannya tidur. Ya, tuh lihat Tidur. tuh nya, Baba tuh. Ya emang begitu tinggal laganya. Kudu sabar punya laki juara mah. Ini abang lu mana? Si kabur. Itu lagi punya abang kayak begituan. Kerjaannya tidur ngedot sama bapaknya. Omongin laki di muka umum. Biarin. Biar pada tahu semua. Ini mantan jablay. Bini Biarin. bekas dombot. Biarin. Bini-bini abang. Tuh dengerin tuh. Biar begini gua bekas berebut menyalu. Oh, berebut. Gua mau monyet. Yang begitu. Punya laki nyeloncong sama bini. Perebutan sama monyet. Punya bini kalau gua kata kasih duit cengkok sebulan kagak cukup, bangsa bini sial. Sama tuh laki pulang ngajar. Duit cenggo pengen sebulan. Nganjak malam Minggu malam Senin. Giliran Selasa habis buat bayar yayasan. Duit cenggo. Itu mah bini boros namanya. Bangsa bini Anak. Iya. Kalau sebulan cenggo. Kalau diomong sama laki cengangas cengenges. Ah, dipikirin capek hati. Minian saya cuma crenges. Minta duit, Neng. Coba minta sonong bapak lu. Apa, Nong? Minta duit. Tenang, Nong. Besok tanggal 3 urusan bapak beres. Pokoknya lu bapak beliin HP yang layar jejak. Tuh. Gua beliin. Gua beliin yang layar senggol. Lah bapak lu juara. Jangan kayak yang malu, gua pengen telan dari kaki rem jada. Nong, emangnya Ella, anak siapa dong? Nih ngomong-ngomong, abang lu panggil. Gua begitu. Panggil Neng, sono abang Neng. Udah pegel lah. Laki begini, anak begini. Laki nggak semenggah. Tong, lancu, anak baba. Mana tuh punya anak kayak begitu. Untung aja punya anak perempuan. Begitu anak kita, Bang. Iya. Bapaknya begitu nyalawading. Nya, ya. Itu abang. Ah, gue capek hati udah. Punya bapaknya begitu. Untung aja punya anak perempuan. Dikasih anak lelaki. Tuh abang tuh bibirnya ya. Tuh. Gua gebukin aja emang udah begini. Kasihan bapaknya ngegebuk, emaknya ngegebuk, takutnya mati doang. Abang, apa? Pengen apa? Hah? Pengen makan? Pengen apa? Jangan, Bang, kasihan. Abang, jangan. Sini, Tong. Bawa ke wewe kemana ke setan. Jangan, Abang. Ah. Begitu gua anak kita. Ah. Emang Kenapa? Lah gua mah juara udah kagak hidup sama begituan. Asal udah nggak datang juga gua udah gua tancap aja gua mah. Emang dasar. Terus empeng lu nyotin gua sampai monyong sial. Biarin apa, Bang? Jangan digebukin aja emang udah begitu. Sini, Tong. Emang lu digebukin sama bapak lu nggak sakit? Yang bener apa, Tong? Ya Allah. Abah. Kasihan, Abah, Abah. Kasihan, Bang. Anak kita, Bang. Orang udah digebukin, disemprot. Tadi mah Tong jangan keluar aja lu. Ya, abang mau. Iya, kasihan lo abang. Abah. Makanya gua udah ngomong, bapak lu mah nggak nerima. Nggak nerima dikasih anak begitu. Anak bapak. Diam dong, diam. Emangnya begitu. Gendong. Emang nggak kuat nggak gendongnya, Tong? Kasihan, Bang. Udah digebukin aja, Bang. Tentang sama emak. Terus. Anak, Bang. Gendong, Mak. Kalau gendong tuh anak. Bagaimana gendongnya? Pengen tahu lu gendong gua bacok udah tiga lu. Bilangin lu sama mak lu. Bilang sama mak lu mau yang lu setan. Mak. Masa entong tadi lewat ke kontrakan, Mak. Terus? Tuh katanya bapak lu tuh yang sama si Bendot katanya loncong. Iya. Iya. Terus? Kita malu, Mak. Begitu dia bilang katanya di kontrakan ada orang gunting. Gunting? Sama siapa? Mbak bapak lu? Emang dasar juara kurang ngajar. Kalau nggak buntingin orang kontrakan katanya gunting. Gak ada urusan anak gua. Dengerin dulu setan. Nya mau kemana nya? Ya. Mau kemana lu? Nya mau kemana emang ya? Laki ngomong dengerin dulu setan. Kabur lah. Kabur pengen tahu. Gua belah patah tiga lu. Setan gua lagi ngobrol kemarin. Emang di depan kontrakan ada perempuan bunting atau bunting sama lakinya tolek. Baba, jangan galak. Jangan galak maknya. Terus Baba kenapa itu? Sayang sama siapa banyak? Sayang banyak. Iya sayang. Aduh. Nya. Baba. Emang. Iya nya. Itu kenapa Baba begitunya ya? Iya. Baba. Kenapa? Anak bila mana gua cium tandanya sayang sama orang tua. Lah yang gua cium anak-anak gua kecuali yang gua cium anak tetangga. Aduh. Kecuali yang gua cium anak tetangga, anak orang lain. Lah anak sendiri pakai diabulin. Jadi Bapak sayang tuh tandanya ya? Sayang mana? Pokoknya tanggal 30 neng ingetin. Kenapa Bapak? Dari atas apa bawah tar lu gua kuningin. Apanya tuh? Dia. Bapak nanti direndam pakai kunyit. Bagaimana beli emas juga duitnya kagak ada. Beli emas Bapak bukan pakai kunyit. Ini gua kenapa nyetaknya salah kali ya? Gua kalau ngeliat malu kayaknya belangut jauh kayaknya. Gila kalau ngeliat anak kenapa gua seger amat ya? Ini. Abang. Udah tua bangka. Baba. Baba jangan. Abang lagi mah. Sini abang sini, sini. Bapak jangan gitu, Bang. Kalau dia ngomong sama orang tua tengas-tengas. Setan lu. Emang kalau kita setan bapaknya apa pocong? Kalau anak gua setan bapaknya apa? Salah ya gua ngomong ya. Bener ya. Pinter anak gua kan salah ini ya. Pinter lu. Sekolah di mana, Cong? Sekolah di mana? Apanya? Sekolah! Belum dibawain kok. Bapak. Kenapa? Emang lu pengen ngopi? Waduh, ngomong orang tua diluluin. Wah, paksa anak rem jadah. Nih, emang jadi anak mah kalau dipanggil sama orang tua dengerin. Nong, Ela, tuh anak papa. Jangan. Lu mah namanya sama ade lu cemburuannya si sial. Kemarin aja di sana sama bapak belum beres udah bunting. Nih, bapak mau mandiin ayam. Ya. Nih encang lu berdua belum sampai. Iya. Bila mana dia sampai bilangin gua ada di belakang. Iya. Ya. Iya, iya. Itu ayam yang keriting bapak. Yang keriting ntar gua pinang kuning buat lu. Kakinya keriting. Begitu kerjaannya mandiin ayam melulu. Ayo toh, kita ke dalam dulu. Bang, ini kita udah sampai. Iya. Bagaimana? Coba ketok, ada nggak orang yang di dalam? Ada siapa toh? Ada siapa? Waalaikumsalam. Baru sampai. Oh, pada sehat ini. Itu piano anak saya. Iya. Tuh, ada dua. Iya. Enggak. Ini lu apa lu? Lu apa lu? Lu jadi apa? Lu jadi apa? Piaraan tak ini? Enggak, itu anak saya. Saya boleh kepengen itu. Boleh kepengen itu juga, Bang. Ada. Iya. Namanya si Kucung. Ponakan. Begini-begini juga. Iya. Tuh, begitu ya, Tong ya. Iya, jangan begitu ya, Tong. Cap ya. Oh, dia biasa dengan kerjaannya mandiin ayam. Apa yang ada? Bang, sini Bang. Ada saudara nih Bang nih. Ponakan tuh. Ini begini, Bra. Antara pelor. Mengingatkan gua sekarang udah dipercaya sama kawasan. Percaya, Bang. Kalau gua pegang sendiri, betul. Karena gua udah nggak kebadanan. Benar, benar. Makanya lu kedua sebagai saudara gua. Iya. Lu yang di blok 5 sampai 10. Bagi-bagi. Saya bagaimana? Lu dari blok 4 sampai 1. Nah, cocok kalau begitu. Terus bagaimana, Bang? Nih, sekarang begini nyalong. Nang. Lacu. Nincang lu cium tangan. Udah dong. Minta persen dong, minta persen. Tenang, Cang, lu mau orang ngeloyar. Kemarin nggak jablay habis 30.000 dia mah. Nih, gua mancang lu, gua mau kompromi di dalam masalah urusan kerjaan. Bila mana nanti ada tamu, bilang gua lagi ngopi. Ayo Kobra, pelor, kita ngopi. Assalamualaikum. Abang nih datang. Cuk, alhamdulillah sehat. Badan lu sehat, Cuk? Ya, alhamdulillah. Makan semalam, Jam. Pagi-pagi di sono. Ini begini, Dek. Ya. Ngomong itu laki adek ada di rumah. Oh, ada, Bang. Kalau ada tolong panggil. Saya mau ada perlu sama dia. Iya. Iya. Oh, ada Cang lu. Siapa? Oh, Bang Sumo. Bilangin tunggu sebentar. Woi, Bang. Abang sampai. Nah, ini malu, lu bikin masak makanan. Ada abang gua lu bantuin malu. Ya. Bang, abang sampai. Ya, gua dari rumah dia tujuannya emang mau kemari. Gua dikata nggak perlu juga perlu. Betul. Gua mau ngasih tahu sama lu, Dot. Iya, Bang. Gua punya istri sudah berbulan-bulan dia sakit. Ay. Jadi ini bini abang sakit lagi. Sakit lagi, Dot. Penyakitnya kumat lagi. Udah dibawa ke dukun si Jinsan. Dia merada manjur, penajamnya juga cukup 20.000, Bang. Belum, Dot. Emang bisa itu, si Jinsan bisa? Kalau ke si Jinsan kurang manjur, coba bawa ke si Enceng. Oh, Enceng. Enceng. Gua kan nggak tahu dia bisa, Dot. Tuh, Enceng mah dukun manjur, begitu-begitu juga jarang tidur dia mah. Sebab dia menongkrongnya kalau si Enceng yang gua tahu. Iya, Dot. Di pinggir jalan dia menongkrongnya. Ini begini, Dot, ya. Kena lu sebagai saudara gua. Betul. Lu sebagai adik gua. Kena gua ini lagi dalam kesusahan. Betul. Bini gua lagi sakit. Gua datang ke rumah lu, lain tidak gua pinjam duit, Dot. Ay. Bang. Ya, Dot. Ini begini, Bang. Iya. Bulan 3 bulan kemarin abang datang ke rumah tangga saya, abang juga pinjam duit. Benar. Kan saya kasih Bang itu 500.000. Iya, gua nerima, Dot. Betul. 15 hari kemarin anak abang datang ke rumah tangga saya pinjam duit. Saya kasih pan Bang 200.000. Iya, Dot. Lah ini belum sampai 15 hari abang udah nyampe lagi. Ya habis gua nggak bini gua sakitnya parah ya terpaksa gua minjam ke sono ke sini juga nggak dapet, Dot. Aduh ini mau begini, Bang. Setiap orang berumah tangga udah pasti banyak. Benar. Nggak bedanya diri saya, Bang, sama. Iya, Dot. Mungkin penglihatan abang saya duduknya enak. Tapi kenyataan di dalam rumah tangga saya juga sama banyak kebutuhan, Bang. Betul. Dot. Iya. Ya habis gua sama siapa lagi gua minta pertolongan kalau bukan sama saudara, Dot. Gua sudah datang minjem sama tuan rumah Bapak RT Daus, dia lagi sibuk. Oh, abang juga udah ke sono. Udah. Ke rumah Bang Faisal juga. Udah. Udah, Dot. Kang Kongkocel di bendungan Kongkocel. Udah, Dot. Udah Kongkocel lu. Apa kata dia? Kata dia kebetulan lagi nggak punya duit. Wah, sama kalau begitu mah. Ini begini aja, Dot. Iya. Karena lu satu-satunya jalan, karena lu sebagai adik gua. Iya. Memang gua akui utang gua banyak. Insya Allah nanti kalau gua udah kerja, utang gua bayar, Dot. Ah, ini mah begini aja, Pak. Maaf 1000 kali saya minta maaf kepada saudara yang paling tua, Abang. Iya, Dot. Kalau ini hari kayaknya abang jangan lagi yang dibilang sampai ratusan ribu. Puluhan ribu juga kayaknya saya lagi kosong nih, Bang. Dot. Kalau gua datang ke rumah lu niat tujuannya pinjam duit kalau nggak ada, bagaimana nasib gua yang sedang lagi sakit istri gua, Dot? Bang, abang kan keadaan kondisi badan abang masih sehat. Benar. Abang masih bisa usaha ke sono kemari. Tapi kalau abang setiap abang kebutuhan nyampe ke rumah tangga saya, pun saya juga sama bang, punya keluarga. Dot, gua juga sudah cukup berusaha. Iya. Gua nyari kerjaan ke sono ke sini. Betul. Lu kan tahu sendiri, Dot, zaman sekarang nyari kerjaan gampang. Yang ditanyain ijazah, gua kan umur gua kan udah tua, mana mungkin diterima, Dot. Coba dah, abang ke rumah Haji Ali. Haji Ali Bewok. Haji Ali Bewok. Iya. Punya channel itu. Yang punya tanah tinggi. Itu gua udah datengin, Dot. Udah didatengin juga. Udah. Wah, masih malang amat saudara gua. Ini kayaknya pengejek sentimen, giliran gua keluar nasi goreng masuk. Ntar kalau kita ke dalam habis, Dot, ya. Giliran gua masuk ya nasi goreng kures. Dot, ini begini aja, Dot. Ini yang terakhir permintaan gua satu-satu jalan. Lu harus pinjemin gua uang sebanyak atau beberapa juta buat oke nih, Bang. Nih ngomong-ngomong daerah sini saya masih punya saudara. Iya. Coba abang ngomong sama Haji Satong, tuh rumahnya deket di pinggir jalan, Bang. Oh, pinggir jalan itu? Iya, Haji Satong. Itu dia juga mau punya warung. Itu juga udah gua datengin, dong. Udah datengin juga? Berarti ini anak utangnya ngebadak ini anak. Setan. Udah saya dari jalan ke Dalu sebagai adik gua. Iya. Kepada siapa lagi gua minta pertolongan kalau bukan kepada lu, Dot? Ini mau begini, Bang, ya. Sekali lagi saya minta maaf kepada abang saudara yang paling tua. Iya, Dot. Biar bagaimanapun sekering-keringnya jahe, abang adalah tetap saya punya abang. Benar. Hah? Pinter-pinternya saya abang yang bimbing, bodoh-bodohnya saya juga abang yang ngajarin. Gue yang ngajarin, Dot. Cuman begini, Bang, sekali lagi saya minta maaf, Bang, kalau lebak ini masih bener-bener lagi kosong, Bang. Baik, Dot. Iya. Kalau kapan gua nggak diberikan uang, bagaimana nasib gua yang sedang lagi sakit parah bini gua, Dot. Maka ini satu-satu jalan kalau gua minta pertolongan sama siapa lagi bukan sama lu, Dot. Oh, jadi abang ini hari kalau seandainya abang pulang ke rumah tangga abang kagak bawa duit, benar, berarti musibah bakal jadi lebih besar. Betul. Karena bini gua sakitnya semakin lama, kalau gua pasti semakin parah, Dot. Bang. Maka satu jalan gua mohon sama lu, Dot. Sekarang begini, Bang. Iya, Dot. Jangan lagi yang baru disatakan harta berbentuknya uang, Bang. Iya, Dot. Gunung aja kalau abang paculin tiap hari udah pasti bakalan habis. Begitu pula saya punya banda. Kalau abang pinjemin sekali dua kali bahkan tiap datang kemari pinjam duit. Iya, Dot. Mau duit dari mana, Bang? Dot, ya kan lu lihat kan rumah lu mewah, usaha lu juga ada. Betul. Ya wajar aja, Dot. Lu nolongin gue lagi dalam kesusahan. Kalau gua nggak diberi uang sama lo, gua nggak mau pulang, Dot. Karena kasihan bini gua lagi sakit, Dot. Bang, satu kali lagi saya katakan kepada abang, mendingan abang tinggalin rumah tangga saya. Kebetulan ini hari saya lagi kosong, Bang. Dot, gua sudah katakan gua bakal tinggalin kalau bukan kalau belum gua diberikan uang sama lo, Dot. Jadi abang tetap ini hari maksa minta uang biar bagaimana juga ya buat dibawa pulang. Bawa pulang, Dot. Berarti abang yang dikatakan saudara saya yang paling tua. Abang nggak punya pikiran, Bang. Udah. Bang Asun. Yang enak Bang Asun. Aduh sayang. Sayang. Lanjut, Ella. Kamu punya orang tua begitu kejam sekali kepada Encang, lanjut. Encang kan niat tujuannya baik, mau pinjam uang untuk berobat Encang lu yang perempuan yang lagi sakit. Bukannya uang yang diberikan sama lu punya orang tua. Siksa gua punya diri sampai pecah kulit, patah tulang, gua punya badan disiksa sama saudara orang tua lu. Ya Allah, Cok. Dia kan adalah adik gua. Kalau orang tua bilang masuk, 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 gua bilang. Bedot. Gua kan dia tujuannya baik, mau pinjam uang buat berobat istri gua yang lagi sakit. Bang, bukannya uang yang lu berikan terhadap gua sampai lu pukul pecah kulit patah tulang gua punya bang. Iya, Don. Dari baik sampai kasar saya ucapkan kepada abang. Iya, jangankan yang dibilang berbentuk ratusan ribu, 1000 perak ini hari nggak bakal keluar dari tangan Bendot. Si Bendot. Orang lain kasih dan sayang terhadap gua sampai memberikan uang terhadap gua. Kenapa adik sendiri bukannya uang yang diberikan sama gua sampai lu pukul gua punya diri, Dot? Apa lu saudara yang macam mana yang masih gua hargai? Iya, saudara macam mana yang masih gua hormatin? Tapi kalau datang cuma datang minjem duit, datang minta duit, apa yang begitu yang masih gua anggap saudara? Setan. Makanya gua berani minjem kena lo adik gua. Pan gua sudah bilang apabila gua nanti udah punya usaha, gua ganti utang gua sama lo. Bang. Sampai lu tega, Dot. Ingat waktu lu kecil siapa yang mandiin, Dot? Gua yang mandiin sebagai abang. Dulu waktu kecil boleh abang gendong saya. Iya, Dot. Waktu saya kecil boleh abang suapin saya. Tapi sekarang karena kelakuan abang seperti ini, maaf bang, pintu terbuka, jalanan lebar, abang tinggalin rumah tangga saya. Sudah lu siksa gua sampai pecah kulit patah tulang, sampai lu juga mengusir gua dari rumah ini. Baik, Dot. Kalau kapan perkataan lu demikian sama gua, begitu tega sama gua. Iya. Gua akan pergi dari rumah lu. Silakan bang. Terima kasih, Dot. Berangkat gua bilang. Assalamualaikum, Dot. Dikit-dikit datang minjem duit. Dikit-dikit minjem duit kayak si Jinsan. Anak. Pegel aja gua ngapa kali. Samanya mesin ceng. Apalagi si Parta mau pinteran, dia menjada. Pelor! Kobra! Apa-apa, Pak? Kenapa? Minjem duit gunung kalau dipaculin aja habis, setan. Kaper orang mana tuh? Si Gaper mah lagi umroh. Hei! Nih! Bagaimana? Abang gua datang kemari pinjam duit gua kagak sasi. Ya, terus? Gua takut ada apa-apanya, lu jaga nih rumah kawasan yang gua perintahkan sama lu. Ya. Namanya manusia, baik mulutnya belum tentu baik hatinya. Iya, awas lu jangan meleng. Gua pengen. Berat. Ini hari kita dapat tugas. Betul. Enteng-enteng berat. Iya. Lu jaga di samping kiri, gua di samping kanan. Udah tenang. Ayo. Bagaimana ini belum? Ini rumah orang kaya. Terus? Orangnya kejam. Ini orang kaya yang paling pelit. Buset, orang pelit paling demen kalau kita. Mobil aja kayak begini. Orang bikin kaya, bikin pelit berarti masih jauh dia. Berarti masih takut susah. Kenapa? Kita gasir. Kita bongkar. Ayo, sepebok. Mabur, gua kata mabur, mabur. Apa lu bilang? Rupanya lu orang-orang berempat mau menggondol gua punya. Gua kalau punya kerjaan, kalau belum berhasil gua nggak bakal mundur. Kalau belum dapat buntelan, apa yang gua kerjain, gua bakal mundur. Eh saudara, berapa lu? Siapa lu berempat punya nama sampai memasuki gua punya wilayah? Jadinya lu pengen gua. Kita ubah saja kali ya. Tetap. Ini uang dihitung, Bo. Hitung. Bongkar, dibuek, dibuek. Bongkar isinya apaan? Awas ada anak onda ntar. Wait. Ini. Lu kesono ngapain lu? Kemana, Bang? Ini ngomong-ngomong lu mau kemana? Saya lagi bingung. Lu nggak usah bingung lu kesono. Gua lagi ada urusan ini. Kan jalannya kesono, Bang. Tong, tong. Jalanan kalau mau jalan, jalan lu. Sono. Lurus kesono lurus. Emang arahnya mau kesono. Ih, jangan kesono, kesono. Iya. Di kita belajar ilmu ngelaga-lagain, iya. Lu tungguin dulu di sini. Ya, jangan kemana-mana. Saya mah suruh duduk dia kabur. Ada apa ini orang? Baik, saya ikutin terus. Woi. Bewok, jangan dibuka dulu. Karena yang namanya di jalan banyak. Ayo sempetin sono. Entar dulu, gua telepon dulu. Aman terkendali 86. Hitung. Ini ngomong-ngomong lu mau kemana? Bang, Ah, saya keluar dari rumah mau cari uang. mau cari uang. Udah dapat uang, kantong saya sobek pada berambakan, Bang. Oh, Habis. begitu. Iya, tahu jatuhnya di mana kali. Ya, kalau lu mau cari uang, gua kasih 2.000. Oh, 2.000, Kasih, Bang. Bang. Nggak cukup 2.000 mah, Bang. Ini orang ngeselin ya. 2.000 ya, 5.000. Nggak boleh ngeliat orang seneng. Goceng. 5.000. Ya udah kalau abang kasih sama saya mah nggak berapa, Bang. Mau 20.000 gocap juga nggak jadi masalah. Udah sekarang mah begini aja. Lu nggak usah ikutin gua. Lu lewat sana. Kantong saya bolong, Bang. Pokoknya gua nggak mau tahu kalau lu masih ngikutin gua. Udah sono, lewat sono. Ngeganggu gua aja lu. Di. Pokoknya kalau dia masih ngikutin kita, Atau jalan sih ngintip lulu dari tadi. Ini anak mata-mata kali, mata-mata bukan? Ini kenapa setiap saya datang abang kabur, setiap datang abang kabur. Emang ada apa, Bang? Coba jelasin. gua jelasin sama lu. Iya. Apa? Gua ada, lu datang gua kabur. Heeh. Gua lagi mecah hasil. Oh, mengecah hasil, Nah, hasil bisnis. uang. Ya. Ya, lebih baik saya juga ngikut bagi saya, Bang. Kerjaan gua lu nggak usah ikut. Enggak ah, sedang saya lagi butuh duit, Bang. Enak aja lu mau ngikut ah. Gue yang capek. Kalau abang mau saya diajak kerjasama di Pecarata, saya ucapkan terima kasih. Kalau saya nggak diajak kerjasama, uang yang ada di dalam tas selain nama saya semua. Oh, jadi begitu mau lu. Boleh lu ambil nih uang yang ada di tambalan gua. Iya. Yang lu mampu, nih ngejatuhin gua orang. Oh, jadi boleh saja uang yang di tas saya ambil. Kalau saya mampu ngejatuhin anak buah abang. Saya di barat mandi sudah telanjuran basah, Bang. Mati pun saya orang susah rela bang, demi mendapetin uang ini bang. Saya bang, rela mati pun di tangan abang. Saya ambil, saya mau ambil uang bang. Silakan. Lu kenapa, Wok? Terus? Kalau ditarik lu angkat lagi. Udah dipegang. Iya sih emang kalau udah dipegang bagaimana mau ngangkat, jadi kebetot jatuh lagi aja urusannya. Udah. Masih ada si Blok. Apa lu? Jangan melet, ceritanya berantem malam ini. Iya, lenong mau berantem. Jadi lu nggak mau pulang. Blok, Blok, ini orang oot, orang bego. Orang oot tapi pemainnya cakep. Ya, emang apa lu? Yang lu rasain gimana? Rasanya gimana tadi berantem? Nggak enak. Apa? Ini anak pura-pura bego ini ya. Dikata pinter tapi bego, dikata bego tapi pinter. Emang siapa nama lu, Tong? Udah nggak banyak cerita uang. Jepan lu begitu? Boleh gua capek-capek. Lu pengen seenak lu aja mau ngambil uang yang ada di tangan gua. Saya butuh, Bang. Gua juga sama. Siapa-siapa juga butuh duit. Tapi yang capek kan gua. Tapi abang. Thank you. Oh, iya. Allah lewat. Tolong, aku nggak sanggup, aduh. Mau di mana cohar kita berantem sama gua? Aduh. Jadi capek gua ngeliatin orang gila ini. Kadut, golok lu udah jatuh. Pulang. Mundur teratur. Uang serahin sama gua. Siapa nama lu? Sumo. Oh, pantesan. Aduh. Mau apa lu? Perasaan gua capean orang gila ngeladenin sama. Berarti gua berarti gila lagi. Gila lihat ada dia kalau bisa sama gua. Capean gua dibanting-banting sampai ke tuan rumah pada bungsut tangan gua. Duit pada jatuh berambakan. Sumo! Ada apa? Mendingan lu pulang. Siapa pulang? Jangan ikut campur urusan gua. Boleh saja gua pulang, serahkan tas yang ada isinya itu. Ntar dulu. Soal berantem gua belum kalah. Terus? Dari golok, tangan kosong sampai golok. Iya. Sekarang gua tetap masih berani sama lu. Masih berani? Gua harus bisa ngalahin lu, Mo. Lut. Saudara gua banyak di sini. Siapa-siapa saudara lu? Bapak RT Daus sebagai tuan rumah. Bang Muhammad Faisal, adiknya dari Bapak RT Daus. Itu saudara gua. Gua nggak nanyain. Mau apa lu? Yang penting lu jangan ikut campur atas perbuatan gua malam ini juga, Mo. Oh, campur? Maksud lu? Lu jangan ikut campur. Minggir, pulang lu. Siapa minggir? Lu. Gua nggak bakal minggir kalau belum ambil itu uang. Oh, begitu? Iya. Ya ngadu lagi ini gua ini. Ya terserah lu. Kalau lu serahkan itu uang, lu tinggal ke tempat ini. Dulu, kelihatannya juga kan gua belum kalah. Hah? Tapi gua biar ngeliat jelas dulu. Kenapa? Mau kagak mau, gua lu harus gua kalahin. Dot, tunggu. Apa? Berantem mah sabar. Gua mau berantem di tempatnya Bapak RT Daus. Jangan pun lagi baru satu malam. Seminggu gua layanin. Tuh bapak kita tuh deh. Iya, Pak. Ayo. Lenong mah baru berantem baru lenong. Pak Asep. Apa? Si Kadut macam-macam di kampung Rawatero. Mana Bapak Asep? Apa perlu saya lemparin si Kadut? Oh, ada orangnya ada. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sehat badan, panjang umur, banyak rezekinya Bapak Asep. Ayo Pak Asep, saya lemparin si Kadut kalau perlu. Waduh, kayak main di sono. Tuh. Ya. Biarin. Tuh. Apa itu, Mo? Apa? Pemberian Pak Asep jangan cuma-cuma diterima begitu saja. Betul. Kita doain. Doain sama lu. Iya, Pak Asep. Iya tuh. Bapak Asep ya beserta adik kita. No. Mana? Pak Asep, pemberiannya saya doain ya. No, jangan nyender. Alhamdulillah. Entar dulu, gua doain dulu pemberian orang siap. Jangan nyender di situ. Nih, doain. Pak Asep, saya doain. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Terus tambah lagi lah 5 begini mah. No, yang baju biru no. Mana? No, yang dari tembok. Siapa? Ayo gue incer dah kemarin. Ayo panggil. No, siapa? Semoga Pak Asep diberikan sehat panjang umur ya, dimudahkan rezekinya, dikabulkan dari segala cita-citanya. Bang Made, ada kali ini mah. Bang Made dari siang, baru keterlambat lu. Siang juga sama lu sama gua belum. Apaan bodoh amat, suwe. Ini kita berantem nih. Bang Made mah udah ngomong sama gua, Bang Sumo besok pagi-pagi saya kasih kata dia. Udah. Begini aja. Kenapa? Mendingan lu minggir, mundur. Dulu sebelum berantem, kena kantong gua sobek. Ini duit 200 lu pegang. 200 mana? Wah, ini bukan 200, Mo. Berapa? Paling nggak ada 75. Kalau nggak ada 200 kurang ya lu minta tambahin sama Bapak RT Daus. Sampai mau tanggung jawab di 75 pengen 200. Noh, sama Bang Made tambahin cukup 200. Bang Made, di kapan lagi boxan ada di sini? Besok mah kagak ada pulang. Apa? Ini cuma 7,5 nih. Sebelum mau gantiin, mau sial amat lu. Pikiran duit emang ngitungin. Tuh. Tambahin lagi tuh emang rezeki mah nggak kemana. Alhamdulillah Pak Asep, biarpun umurnya tua yang penting panjang umur. Yang penting mah doanya ya. Umur mah nggak tua kagak muda. Nih si Sumo kalau mau besok-besok mati, besok mati. Ya. Namanya doa mah bukan Pak Ustadz aja, bukan Pak Kiai aja. Umur mah gaib. Apa Nabi mah nggak bisa direncanain. Walaupun kita orang sedih, doa mah masuk diterima di sono. Iya. Nih, kalau begini adanya 100 lebih mau. 100 lebih. Ini gua coba kemarin lo. Hah? Ini sering gak lo? Iya. Kalau gue yang tanggung jawab soal duit mah. Iya mau berantem mau kagak. Pak Asep, saya doain alhamdulillah semoga Pak Asep diberikan sehat panjang umur, dijauhkan dari segala penyakitnya, dimudahkan rezekinya, dikabulkan dari segala cita-citanya. Kalau ada tambahin mah 500 lagi buat setor motor besok. Apa? Berapa mau? Lah motor yang naik ini sih Bapak Asep yang bayar. Ya, gua akan minta bantuan, Dut. Di atas mobil apaan? Gua mah gemes kalau ngeliat yang mumbul-mumbul. Ayo. Udah minggir lu. Jangan minggir. Tuh, anak berdiri lagi berdiri baju merah. Ini. Iya. Di dalam cerita orang-orang jahat sudah kabur dari hadapan saya. Tapi saya lihat dengan kedua mata saya. Di sebelah kiri ini ada sebuah tas. Kalau saya nggak ambil, kalau saya ambil karena bukan milik saya. Kalau saya ambil, waduh. Bagaimana ini? Kan ini tas ada di jalanan. Baiklah, daripada diambil sama orang yang bertanggung jawab, saya mau ambil ini tas. Mau apa lo? Mau apa? Emang tuh tas mau dibawa? Gua bawa. Pecah dua sama gua. Emang masih berani sama gua? Di bundaran. Hah? Baiklah, saya periksa dalam tas ini. Waduh, ini uangnya banyak sekali. Uang beberapa juta ini ada di dalam tas dan surat penting ada di dalam tas. Tapi yang saya lihat di sebelah kiri ada sebuah KTP. Tapi KTP ini saya lihat bukan milik orang kampung belakang Rawaterong, bukan. Tapi milik saudara saya yang bernama si Bendot. Kenapa tas saudara saya ada di orang jahat? Baiklah, saya ambil, saya akan serahkan tas ini kepada si Bendot. Sebelum saya serahkan tas ini, kami mohon maaf buat tuan rumah maupun penonton. Sebenarnya cerita ini belum tamat. Saya mau lanjut juga susah amat. Akhir kata kami tutup saja. Billahi taufik dan hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dan terima kasih.